re khutle jwale ke se ke tla ke na le bona wena momamedi baiti ba ka jeno o tla ba utlwa ha re ba qhwaya mona ba o dumedise re ke re tlo hina taba ya bohlokwa ke ena nka pele re tle re be taba ena o tlo e utlwe o rena re bea ka tshobotsi ya mofuta ofeng jalo ka mananeo a rona wena momamedi ile mananeo a nang le tatello ya taba kore re tloele taba re be re lo qetella ka yona hore o tle o qale o utlwisise o bo qetella ka yona re ile nne ga ba le mananeo ka ngana matsatsi a go feta mo re neng re qoqa ka rona hantle motho a shwa wena momamedi o ya kae moya o ya kae ha motho a shwa ba njele kutlwisiso di ne di ngata tabeng ena jole ka re le ga iqoqa bana momamedi ba mba no moya o ya udimo monga ona wa o nka ba mba o ya o salama bitleng ba bamba o ya pele ka toring ba bamba o ya kae ka mo leng ka teng ba bamba ga ihle wa nyolwa straight ka kotlo wa uhle wa utlo mme re la ga sohla taba ina wena momamedi mme ga ithuta haholo go yona mme jole ka ke se ke tsholo hore nano lena le latella taba hore e hlaise taba re tswela pele ka taba eno wena momamedi rena jole ha moya o so tsuile jolo ka ha ke a ipheta jolo ka ha mabitla sa butswe momamedi jolo ka ha bibele e rialo hore mabitla a tla buleya mohla Jesu a tla ho etsala jwang tabeng eo mabitla a sa butswe momamedi Jesu a sa tlile mabitla le teng jolo ka ha bibele e tshwara a tla buleya ho etsala re ya kae jwale ha sa buleile wena momamedi mabitla re ya kae na re ya ka kotlologo le hodimong jole ka botle ga lakatsa ho ya ka nnete botle re a lakatsa momamedi hore ka nnete mohla re tloa mona le gona re lo bona modimo ka mahlo na re sehle go tloloa re ya le hodimong ha re fitla teng ho etsala jwang ha re fitla teng na ke mona mo ba bang ba reng ha o sana le motse sekete tseo re tlo tla busa le ke ga sete yo le nto ba ka hlolo ba bang ba rialo ga tla busa le ke ga sete into ba ka hlolo ba bang ba ihle ha re tloa mona re a hlolwa ho fedile ba ya ngoting tsa dithwele ba go dintsha dithwele ba o modimo ba lokiseditseng le hae la bona ba ya le hae la bona wena momamedi na re rialo bibele yona e reng ha e bua ka lefatshe le letjha le hodimo le letjha hobane re a dumellana mona hore le letjha la kgale le tla feta le hodimo le la kgale le la feta le lefatshe le la kgale le feta na taba e fella mo re tlo feta le gona ho etsahala jwang tabeng ena mamedi ke nempa ke e beya ke e tloboka hore taba eo e tle e lokiswe ke baiti ba rona re tlo utlwa rena kutlwiso tsena re di kopanya na re tlisa e feng ka pele ka mo modimo a tla ba beya ka teng a tla ba fa ka teng ke yona taba re tlo e tshohla wena momamedi rena jwale ha Jesu a sa tlile mabitla a buleile ho etsahala jwang go tloa mona ho etsahala jwang go tloa mona ha re utlwa na ho etsahala jwang wena momamedi ha re tloa mona re utlwa na hore wena kutlwisiso ya hore e se tjaile ka po re itse jwang re se re tlo emela mohla lefatshe le felang ebe ho etsahala jwang ba bang ba a bibele ha e ba e bua ka hore mogana Jesu mohla a tlang o tla tla ka modumo o moholo wa diphala le a reka nyoloi le medumo ya diphala kaofela ba bang ba re e hlile o tla lefatshe mona re tlo phela le yena lefatshe mona mohla a tlang bana ke re bibele re tlo kgahlametsa morena sebakeng na re mo kgahlametsa morena sebakeng re ya le yena kwa kapo o tla lefatshe mo ha e ba tla lefatshe mo o tlo etsa jwang ke batla taba ena ke mpa ke batla hore o utlwisise hore e phagaletsa ha kae empa ka jeng baiti ba rona ba tlo go thusa o e bopa hore e se ke ya qhalana tetelong ya letsatsi re tle re fumana re tseba mo re yang re utlwisisa bibele ka mo e leng ka teng a o utlwile re tla nne re hlakisa ha e ba o sa e utlwa wena momamedi e motle re ke ba amoele baiti ba ka ndatele zo hlendate ndate ke a o dumedisa ya hlendate le nna re go dumedise mo ho le ba mamedi ba hao ndate
ke dumedisa ka lebitso le leholo Ntate. lebitso la morena le mmoloki wa maphelo a rona e leng Jesu Christ. Amen. Ha ne ke le ka fela phuthego e ne tla re amen. Se ke tsholo ba ke ntsa puthego. Hallelujah. Se ke tsholo ba ke ntsa puthego tate ka nnete. Amen. Ka nnete a ke a bona re o feleditswe ntate o feleditswe o feleditswe mona ntate o fele mokete o teng ehlile ke mokete motho a mmeng ntate a tsamaya le mongwe Nnete sebe. ntate dumela Ntate, e ka ba ntate o phela jwang hantle ntate ena o phela jwang? ka nnete dumedisa bamamedi ba utlwe gore ha re banka Ke a leboha ntate. ntate Bamamedi ba Boiketlo FM, ke a le dumedisa ka lona lebitso le matla la morena wa rona Jesu Kreste. Mme a le dumedisang ke Semete fane ke le phosa. ntate Ntate, Ka nnete ke a leboha. ha ke tsholo le jalo. ka nnete ke a leboha ntate a ko itlhalose ka go feletseng mabitso a gago mohlomong le boemo re tseba o neya tlhompho yo lokelang ga se ke ga theoa fela ntate re utlwe go tshwanetse re o fe tlhompho e o lokelang Ntate. Ke Kwantlane Molefi. Empa ke betse ke na le bitso la Senyesemane le ho thweng ke Antrisi. Nkgono wa ka o na re ke Andreas. ntate Me mabitso ana kaofela a batla a jere metso ya ka hore ana a Sesotho a hlajetsweng nku le na la Senyesemane ka bana la neng ya ka tumelong e la Mphalona la tlwaele ya ka hore ke la se Kreste kapo ke la kereke. Empa ha motho o ntso ya pele ke mabitso a hao kaofela mme o tsebahala ka ona e le hore le ha o ka wa sheba patsana e ne e bitswang passport ya ka o tla fumana le jwang. Ke Mofokeng ka seboko batho bana ba Lesotho ke Mahwana ha Botlalane. ntate Empa ka lehlakoreng la tumelo ke Mokreste mme ke karolo ya batho ba dumelang hore morena Jesu wa tla jwale ba boloka letsatsi la bosupa e le Sabata e halalelang ya morena ntate. ntate Jwale ke monna itshebetsang mme nka supa fela hore ka kotlolo ke wela ha ka batho ba sebetsanang le tsamaiso ya batho. So Senyesemane se tla re leadership and management. Mme boemong bo ke bitswang consultant. Ka mantswe a mang e re ho nna ha ke fihla setsing sa tsamaiso kamanong le batho nka hlahloba mahloko kamanong le tsamaiso ya batho ya ba jwale mohlomong ke bile ke tla le ka hona ho ka tswa le kae ditabeng tsa tumelo mpe ke supe ntate ka nnete ke monna wa Mosotho fela eo ka mohau wa Modimo a mbileng fela a tseparela dingolwa tse ka go ngwana mangolo a halalelang ho leka ho utlwisisa na ke batlang hantle lefatsheng mona hantle ntle le bona bophelo bona bo re tlo qoqa ka bona bo ke sa bo kopang. Ha ke dumelo na le motho a kopileng hore a phele fela bo ke hauhetsweng ka hore ke bofue fela bona hantle ke bona bophelo bona ke batlang lefatsheng lena hona ke ya kae. Jwale ka nnete moqoqo re tlo qoqa ka jeno fela ke hona hore ke a rolelane le ba mamedi ba sealemoya sena hore sealemoya sena hona nna mo ke la nna ka tseparela ka nyakurela dingolwa ka o fapakana maikutlo a ka mpha jwang haholo ke ipapisa le dipotso tseo o so batla o di beile ntate. Se nka ntataisa ka dipotso ntate ke nana ke lekile ho itlhalosa ka nnete utlwaetse ntate ke lebohile ha o itlhalositse ka tsela eno e phagaletseng hape e iketlileng hape e hlakileng ha ke dumele jelo na le motho a ka o phopholetsang ka e tla be se le a batlang ditaba ba ditaba motho a ka di batla le mo leng siko fela o ka motho a ga go sheba ke bona o se mahlong but a ne lo sena letho a ga ke bona o se mahlong wa o jwetsa motho eno ga a sho wa ka ditaba
mo di lesiko ntate re lebile haholo ka boitlhaloso bona taba ke ena ya kgahla ya taba ntate hore ke ntseng ke bea ke ya getse udimo fela dikutlwisiso tseo re nang le tsona re le batho jalo ka ha o la ka ba tshwantsa qoqa mona hore ona le mo batho ba bang re tswang teng re ile ra holela teng ga ba le kutlwisiso yena ya ga ha re ntse re hola o so ba o ipalla wa boitswa ba le yane wa bona re ka ga ha ya le kana le yona wa jela ha ntse re hola kutlwisiso le yona ntse e nyoloa mme ba bang sa le re salla morao mane mo isa lang re rutwa teng re ntse re le hona teng e le gore ke manane wa ka nga mandata a hlokang gore jwele re ga o utlwile o hodisitswe o no bitswa Andreas jwele yona je ditsena o so le monna o reng wena o batlang jwele ka o tshule o batla o ya kae ntate ka ntaba ke ena ntate ha ke tsebe na o ka reng ka yona o ka e qala o ka e bat o utlwile a ke utlwa rena kutlwiso ke fentabanyana ya rona ha bafu ba se ba tswile jwale mabitla bulile hantle ho etsala jwang tabeng ntate ka nete ke potso e bohlokwa bona bo haesale hobane a ke kadima senyesemane ke tla it is not only a doctrinal question ha se fela potso ya hore na ke dumela eng hle ke potso ya manang le hore na bophelo bona ha se hle ke bophela ho tloa mohlang go utlwisisang potso ena ke tlo bophela jwa go ha ke etse mohlala fela ke re bafu ha o sa utlwisise hantle ka bona hona le mofuta a matswalo eo ho hloka kutlwisiso eno e bake ha bophelo ba ha o bakela mo go fumana hore ha o qala go thwe se thotsela ke seo e hlile ha o botse pele ha o ipotse pele na ho hlile o na le ntho o tweng ke se thotsela o so hlile o tshwile hampe o utlwisisa fela hore hey o bo e fetisa hore ba itse thotsela se teng ha o bala go ba o tse bolela go so khotse taba eno no sa motho ha shwile wa poka tate ene o kotsi hampe jole ke le ka o supa hore ke fitile hara maikutlo a mangata bophelong ba ka ho fihlela mona mo ke leng hona teng mme pele re hle re toba karabo ya potso ya hao mme ka kutlwiso ya ntlha tse pedi fela tsa hore ha ho ntso bua ka ditaba tsena tso hlalositse go dila tsa qalwa motho o ka re o ne o le siyo lebaka la bobedi bela hore o ka ba la ba mamedi ba bang ba neng ba sa mamela bao mohlomong e la ga ba bona patsana ena e feta ka ga marangrang ka mona ba kgahla go tsena ke sa tlo mamela jwale ka ba hantle gore ke etse bonnete ba hore re qala moraunyana hanyane fela hore fela e tle re nako ke phallang ka ditaba tsena ke dumela hore re batla re le leqepheng le le me mona mo re tlo thea ditaba tsena re ntse re tshwarisana le ntate le phosa mona ha ke sa tla ho bala ditemana ka maikutlo a hore dila tsa balwa tsa manolo se ke tlotla ke baya ditaba tse ke dumela e ka ba ditshia tse re di pheta-phetang jwale tla ga re fihla mane mo dipotso tsa mo jwale hleng ho tjhankgong hona teng e be le hore metheo eno ha e tlowe ntlha ya pele ke ya hore batho ba bangata ba dumela hore motho o na le moya a person has a soul mentwe e baka mo dikwadikwane o mangata haholo hobane e etsa hore batho ba nahane hore ntho eno e bitswang soul ha ya rwane le motho fela le e setse ntse e phela kae jwale ntse ka kgona ho ya kae ya ho kae jwale ke batla hore be motheo wa pele ke reng motho ha ana moya motho ke moya a man or a human being is a soul ko motho ha phethehile ho hlake hore ke soul ha se go hona le ntho engwe ka reng ha o kena ka ho yena ka mono wa lo e fumana ho thwe ke moya wa hae yena ke moya ke ntlha ya pele jwale ntlha ya bobedi hore be motho enwa ho thwe wa phela hore a qetella fetwile ntho ene re reng ke moya o phela ho etsaetse
taba ya hore modimo a bope setopo sa motho e le mmele ka legole la lefatshe yaba o fihla mo budulela pudulelo e phidisang phefumoloho ya bophelo jwale yaba motho e ba moya ona o phela ke pheta hape hore e seng a ba le moya ya e ba moya o phela jwale ha o no ka wa kadima ka mmetseng ka kwana o no tla re life equals body plus breath of God kapa life equals dust of the earth plus breath of God bophelo ke ho kopangwa wa legole la lefatshe mmoho le phefumulo ya bophelo e tswang ho Modimo ke ntlha ya bobedi ntlha ya boraro ke hore na the breath of life ke eng ntho ya phefumulo ya bophelo ke eng mo ntse ke tsoma ka thatanyana ho thwe ke se puo ya hao teng re ke ruach e tlhaloswa fela ho thwe ke matlano a fanang ka bophelo ho fana ka bophelo ke hore ntho ena e hemelwang jwale e qetelle e etsa jwang e phela ntlha ya bone e re reng re hlakise metheo ena jwale e tla re phalle ka ntho ena hantle ke hore ha phefumulo eno e hulwa jwale ka Mosotho utlwa re ya ba moya o tswa dinameng bophelo bo a emisa go ke batla be ke be ka sekgowa ke re 100% ka Sesotho gore ka hohle hohle ha hona ntho e salang e phela ke ntho le mabitleng mone motho eno a sa ikising re a mo isa rona hobane e hlile bophelo bo eme hotu jwale ntlha o qetele ne ke batla karolong ena ke be le motheo ke ya hore ka hona ntlha tsena kaofela ga tsona di hlalosa bophelo le lefu ke fetele tabeng tse ke dumelang hore ho bohlokwa hape he hore re di behe ntse le metheo e itseng ha ke tsebe na le Smith no ka rata ke ne ke tswele pele ke la ka re ke ntse di wela ho tsantse ke reng ha ke sa tla bala ditemana hakalo e tla be le ho aena fela hobane ke dumela ruri hore moya wa ntate Modimo la etsa hore tsena di fetwa ha o no ho etelwa hore na lefu ke eng bophelo ke eng jwale ntlha e latelang e leng e re reng na jwale ha eba bophelo bo hlaloseha jwalo ha motho a eshwa ntho e hlileng e etsahalang ke eng ntwa pele fela ko re le boela le gole ya ka nna ga ba le taba tse ngata ba bang ba tjheswa ba bang ho etsahala jwang empa ho latela mangolo a halalelang le gole le lokela le boele le gole ha ke tsebe na o ntso lona mona go ntumelang ke go kena hano tabeng ena ya ha ke tsebe na o tlo dumelana le yona go nna le temana ya molora o tla utlwa re le roleng molora moloring a ke tsebe temana ena e tswa ka nthuseng ka nna ba wa tseba ha go hlaloseta wena re bona hangata o patwa bafu ke a tseba ho ne bafung o utlwa qoqorna molora moloring na le ka nnete le nna ke a e tseba haholo empa jwale o tla fumana go ke tse ding tsa ditaba tse o di fumanang ditumelong empa ha o le ka go o e tsome ka ha go mangolo ebe o fumana taba ya legole ena ya molora ha e mohlomong ke a kgolanda ke se metho tlampang twin chai sa itsebeng kapa mangolo awa gona le o sa fitlang pela ona ka nnete be jwale ko hona ke tla o ntso ithute go ba jwale e hlile popo ya motho ke legole la lefatshe Jehova Modimo a nka legole la lefatshe a bopa motho la fumana go molora ha o ka ba wa jwale bile bohloko ba molora is a byproduct ke ntho e hlahang ka mora go etsa le ntho go tlamea ho tshepele ibe ko hona o tla re na le molora a o ka tsona pele jwale ke re taba ena hore legole le boela legoleng jwale nthwane ya phefumulo ya bophelo ebe e boela ho monga yona
ntho e ferekanyang haholoholo Basotho ke hore ha re fihla ntlheng ena, ha ke re Sesotho ka kakaretso, ha re fihla ntlheng ena re ba le leqeme la mantswe. Ha ho thwe soul ntse re re moya, how to breath of life ntse re re moya. Nthwena ke yone e re ferekanyang jwalo bane re totla re re moya o boela ho mongao. Jwalo o tlo fumana hore Bibele ha e re soul e boela ho monga yona hobane ha o soul o re motho. Jwale ke dumela Sesotho se tlameha ha re ntse re ngola mangolwana re etsa ne re tsumena re ka reng ka soul hore e tlo utlwahale hore e fapana le phefumulo ya moya. Soul e le moya ona o phelang ke nna kaofela ha ka. Empa phefumoloho ya moya ke se Modimo a se beileng ho nna se nkgannang hore bentse ke phela letsatsi le letsatsi. Mohlang se tloang ho nna se boela ho yena hobane ke yena setsiketsi sa bophelo. Hore se lokela hore Modimo a choke ntho ene e leng bophelo ka ho nna e boele ho yena fela ha se nna. Humpa ho boela bokgoni ba ho phela. Ke ntlhatse ke reng ebe motheo e reng jwale itle ha re fihla mane mo hleng mokhukhu tshanteng di be di hlakile. Jwale ke tla beha dintlhanyana tse hlano hape ona motheo ebe motheo e hlakileng. Lefu ka hona ke boemo bo motho ha le ho bona ka sekgowa thong o unconscious. It is a state of unconsciousness. Ha sa tseba letho ha ayo. Kore le haeba o beuwe ka go monyeitseng kapa o ka moshareng kapa o kae kapa o rapaletse tseleng ha tsebe le o tseba le hore o mo o ke tlhaloso ya namo ekelesia le se sa hae le eng le gona o ka ya tsebe ha tsebe letho mme taba tsena e hle ditheo di mate mana yona e tla bobedi ha motho yona sa shwele ha nahane ha na menaha ha tsebe ha rate ha hloi ha hopole. Gore ke re dintho tsena ha re ka ra di utlwisisa le ha setope se ka sa wela hodima hao ke ba wa qhoma. Ha o ka watho o kwa palamele sona ka taxi se beuwe pela hao o kekebe wa tshoha letho hobane motho yona ha hopole letho ha ke ba o sheba le ho sheba le ha e bona ntsa a tonne mahlo a o shebi ha o bone ntlha ke se ke bile ka e leng gore ntshwara ako kena hanong o batla gore momamedi ya ha ya utlwisise taba ho na le taba eo re etsang re le batho mme re etsa ba bang re le ba Kriste ba bang re etsa re le Basotho. Ene ya rona nako eo ke ratang ho bua le setopo nna ka le fungi ba neng kwana maobane batho ba tla se sebela hore ya ka nnete mokwena jwale re hai sa o isa hai kwana o tsamaye le gona hantle. le potso tsa hao di kotsi haholo o di batla o re o so itse o tla se hlahla ya le motho wena o tla tswa sehlahleng mo mme ke tla dumela ho tswa ntla ke ha ke ya ka ba potso ke batla ke itheka hore Sesotho sena le mo selling spiritual. Ye re ha ke bua le batho be re qoqang haholo le bone be ke re sena le mo e leng kereke e hlile hona le Mosotho ha ile yena hantle hona le ma kenang kereke e bitswang Sesotho mme jwale ya morutana a kapele mang a kapele jwang a mo bitse jwang jwalo nna mo seng ke le teng ka tumelo ke hore ha o fetwa e Christian o fetwa mo Kriste o lokela ho bane Bibele go ska nna tinetseya o ska nna o tla ka nqela o lokela o tsekereke yeno ya Sesotho ha ke go emise ho ba Mosotho bana hona mokgwa o emisa ho ba Mosotho fela o lokela jwale o tsekereke yeno o kene yena o so go bua ka yona ya bo Kriste mme o ska ba wa ditswa ka mo ke tla nteng ka bogutshwanyane ntate le hae ba re sa
e ka botebo bebele ya hana hore re bue le bana ya re hanela hobane ha ene ba re ne re na le boithuto bo bong ka tsatsi le leng le bo tla supa hore motho ena ha utlwile tshwentse ke re ke bua le ena hobane o shwele fela ona le mong a tla ema ka mora hae ka moo tlana a tla ema ka mora hae ka moo no jwale e se modi ebe o etsa e ka re motho ena o ntsang karabela ka poa e le hore e tlisa mona motho e motlare utlwa bo molifi nna ke tseba hantle ntate a fana ka ntho ke testimony ke tseba hantle go koloi ine eme ya hana o tsamaya fela ga motho ena o qeta o bolello ya ba ya tsamaya ke tla e hlalosa ka tsela e bonolo fela ha o dula naheng e bitswang Diabolosi Land jwale hona le di-company tsa teng tsa di-cell phone ya tla tshwara signal ya teng empa mohla o tshelang o go tshelela naheng e bitswang Modimo Land o tla etsa ina ingwanto tse pedi hona le ke ikgothaletsa o tla roama e le moelo re tla la o ntse le Modimo Land signal ya ka mane ka Satan Land e be ntse gona ho tshwara o ntse gona ho bua taba tsa kwana hae impa kgetho ya bobedi ke ya hore o lahle sim card ena o sale ka mona ka kae ka Satan Land pele o tselela ka Modimo Land ha o keta o kena ka Modimo Land o reke signal e ntjha e tshwarang ditora tsa ka mona fela ka teng ke le ka hore ke re tumelo ya hao ho tswa gona e kgamatla ho kae e hlile ntho tseno tse o di dumelang di tla etsala hantle tla ema koloi hantle hobane it is a system of faith a se ntho a papadi hoa e hlile ke ntho e lotomaneng ya tumelo e hlileng e tla etsa tsona ntho go tshwana la motho wa mokreste ha sana na o sa phulile bo sa re boloi ya bo tsa mo bala hantle e hlile boloi bo teng moloi o tla o loya ka bokgutshwanyane ke nana go ke o tlile nka e feta la ile go ke itse o tla fumana ke branch ba study be re ka hlanka ga matha ka bo jale ke ne ke le ntlheng ya boela go fela bafu ha ba nahane ha ba rate ha ba tsebe ha ba hopole ya boraro e ne se ke o tlile bile ke tlo e feta ka pelenyana fela ke tshisa peipi ke hore e hlile bophelo bo boela ho monga bona mme ya bone ntlheng ena gore ha hona motho ya go risang Modimo a se le mofu kapa re o kae o ntsa utlwa bohloko wa safara jwale re mothuseng a tloe mona ha ka nnete ihle o mabitleng mane o so ntse o etsa la ntho tse ka re a bula hape ka mono re ke be ra rata o mosheba hape ya o qetela ke ya hore motho o tla dula le bitleng mo o fihlela ya nang le matla ho bula le bitla ka tsatsi le leng a tsosa motho enwa a tlang hore a etse jwale e le hore ha hona motho e ka bokgutshwanyane reng ha ashwa ebe o ya le hodimo ke tse mohlala fa lo tla fumana ha le mafu mona jwale hona le mefuta e menya o boloka mafu o tla utlwa ho so feta polelo e reng ha moedo ke wa kena di tsa le hodimo jwale e sukudisa ka dintho tse ngata hore one e tla pele motho yo o ile na go taxi ile ne wela mola a hlokala hang kapa o ya hona jwale tjena ha rona re moisa mona na mo re bolokang mofuteng jwale mohlatso ya bafu o tla theowa a tlo tsoswa hape a rabela tsa hae go re etsa ntho tse ngata tse sa kopaneng empa ka ba sentse re ya ho tsona re tla di wotla ha ke tsebe na le smith na o ka ba le mantswe o tla tseletsang ha ke fetela pele tjena ba bele ke bona ka se re fihla mo seng re hlile re fihla pelata bana ke re bona ke kgola ntho nka e hlalosang ke kgola e ka ba hore boemo bona bo re reng lerolo la lefatshe
le moya wona wa phefumoloho di a rwana. Ho sebediswa mantswe a mabedi hangata o ka thwe motho eno o shwele Bibeleng o fumana ho thwe o robetse e leng hore ke kgona tla ha re ntse re tsitse taba ena re nne re wele re tle re thuse mamedi ho utlwisisa hore la re toloka e le lefu re ha o sa tla hlotse ho etsahala letho empa modimo ka tsela tsa hae le ka matla a hae ntho eno nna ke reng mme wa ka o sa itshweletse modimo ka matla a hae o re ke mmona robetse e leng hore mamedi tlameha a tle a nanele taba eno e tla hlaha haholo ha re ntse re bua ka taba ya tsomo hore ho tsoswa motho a robetseng. Hantle ke ne kutlwa ke batla go ka ba ke yona motheo ne ke kena ona mo so re thela taba utlwa ke batla ona o hlotle lengolo okay o hlotle lengolo jwa lehle re tshitshite hle sefofane sena se a phahama jwa ebile o lokolotse o etsa jwale empa e le go fela ga ke tsebe ka phoso ke sile mpene le mona itse ke ha di kitsa mahlo mona e tle o lokolotse o etsa wa ntate o bale ka gohle le nna ke tla o thusa mona o tloka go bala ka Sesotho ha o ka hloka go thuswa ke teng ba ke sa o mona ka tseba o thusetsa empa a ba o ipala teng ha gona molato. Okay ntate lengolo le nka qalang ka se bile lona go file yona pele lengolo le nka qalang ka lona ke lengolo la pele la ba Thessalonica kapa la Paulus ho ba Thessalonica ke dumela go dela ba lona go tse fetileng mo ke tisang tlhaene ya hore karohano ya phefumulo ya ho phela le setopo sa motho e hlaloswa e le boroko bo modimo a tla mo tsosa motho ho bona ona re tla go shwele jwale ke ba Thessalonica re tlwaetse ka gore ke ba pele kgaolo ya bone temana ya 13 ke tla theoa ka yona e baleha ka tsela ke ba Thessalonica ba pele kgaolo ya bone temana 13 e re bana beso ha ke rate hore le ka hloka tsebo tabeng ya ba ithobaletseng le tle le se ke la hloma jwalo ka ba bang ba senang tshepo 14 be re hobane ha re dumetse hoba Jesu o kile a shwa a ba a tsoha le hona re tshwanetse ho dumela hoba ba ithobaletseng modimo o tla ba tsosa ka Jesu mme o ba hlahise le yena e be re fela re le bolella ka polelo ya morena hore ha ile rona ba tlang ho phela le ho salla ho tla ha morena re ke ra raka ba robetseng hobane morena ka sebele o tla theoa le godimo ka mohuo le ka lentswe la rekanyeloi le ka trompeta modimo mme ba shwetseng ho Kriste ba tla tsoha pele ebe mo rona ba phelang ba saletse nakong eo re nkelwa marung ha mmoho le bona ho ya kgahlanyetsa morena sebakeng mme ka mokgwa o jwalo re tla ba le morena ka mehla ka baka leo le ke le tshedisane ka dipolelo tseo jwale ntwe ne ke hlahisa mona ke mantswe a sebediswang a mabedi a bolela ntho e le nngwe e leng ena ya hore batho ba hlokahetseng kapa ba re reng ba shwele Bibele e re ba ithobaletse mme borokong bona ba bona ha hona motho ya tla ba tsosa ba tla tsoswa fela ke modimo ka Jesu mohla Jesu a tlang kgetlo la bobedi hobane o sa ile tla la pele le ngwana a ba shwela batho a ba re sia ba ikela le godimo ho etsa boitukiso le boitlhopho jwale mona re fumana hore nakong eo Jesu a tlang o tla a fumana party tse pedi kapa mekgahlo le mmedi ya batho e leng e teng hona tjena re na le batho ba shweleng beo re reng ba robetse le ba ntseng ba phela jwale re Jesu ha a fihla o tlo fumana boemo bona bontse bo le jwalo ka ha bo le tjena mme Bibele mona e hlalosa fela hore bana ba ithobaletseng re tsebe hore lebaka la bona la hore kopa tshwarelo ba tla tsoswa ke hobane Jesu sa ile a shwa a ba a tsoha jwale modimo o beile bopaki ka testimony hore ka Jesu o ile a shwa a ba a tsoha ketso eno e Jesu a entseng ina le matla ya hore motho a dumelang ho yena a ka etsa jwalo ka yena Jesu a ka robala kapo a shwa a ba a tsoha jwalo ka yena Jesu ha dumetse ho Jesu
jwale ebe e nngwe ke ena ya hore ho tla bontshwa le batho ba phelang nakong eno empa ha ke kopa ke tle ke sie mona ke tle ke fela teng lefisa ke lebile haholo taba ena e matla haholo jwale ke batla hore ke tiise ka lengolo le leng le tla thusa momamedi wa utlwa hore ho ntate Modimo ho lefu ke boroko lefu ke ho robala mme pele ke bala ke hlakise hore taba ena ya boroko kapa ho robala e hlalosa boemo ba motho kapa ba ntate Modimo mme le matla a mong le mong bana ba babedi ha ke re ke lo robala o sane ha ke tsoha ke tla o tsosa le nna ko bane boroko bona bo re nang le matla hodima bona ba ho robala bosiu kaofela re na le matla re fuwe matla we have the level of power of waking others up re fuwe matla hore re ka tsosa ba bang mofuteng ona wa boroko empa ha re qala re ya ho lefu jwale re fihla re ke boroko se re hlalosa matla a mang a ho senang hore e le hore haeba motho yena ho thu robetse jwale o tla tsoswa ke mang hoba nna o sa ke se ke setilo motho o sa ka makgetlo o hana o tsowa motho yena taba ena e re ke Modimo fela eo mofuta ono wa boroko a tla bana le matla hore a ka tsosa motho o bona jwale lengolo lena la Johane kgaolo ya 11 motho o sheba temana 11 ho isa 14 Johane 11 ho ya ho 14 chapter 11 verse 11 ho ya ho 14 le re itse o bane a bolele tseo a re ho bona Lazaro motswalle wa rona o robetse empa ke a motsosa boroko ke ho bua morena Jesu Kriste yeo mohlomong ka letsatsi leng ha re bala ithuta ka yena ka letsatsi leng re tla fumana hore ibile le yena ke Modimo e le hore yena o na le matla hore a tsosa o na le matla hore a motswalle lwa ka o entse jwang o robetse barutuwa ba hae ba re ho yena morena ha robetse o tla fola athe Jesu o na bolela ho shwa ha hae empa bona ba ne ba lekanya hore o bolela boroko ba ho roba jwale Jesu a bolella phatlalatsa a re Lazaro o shwile mme ke thaba ka baka la lona ha ke ne ke se teng letle di dumele empa a reng ha re yeng ho ye ya ba Thomas ya bitswang Didima o re ho balekane ba hae a re yeng le rona re tle re shwe le yena empa taba kgolo e ne se hore re etele ditemana tsena ka botebo kaofela e ne le ho hlakisa mohopolo ona o teng fela tabeng eno ya hore e hlile jwalo ka handa tele posacho motho enwa ho Modimo o robetse hobane ka letsatsi le leng ho ka feta le motse sekete tse kete di kae o tla motsosa o tla mo utlwa gore mme motho ka re buile ka ba tšhisitsweng o tla ba tsosa le bona ha re tsebe o tla etsa Modimo fela o tla ba tsosa ba bang ba jwe ke ditaba o tla ba tsosa le bona ba bang ka ntwa tsena tsa lefatshe tse ngata tsena ba shweletse le watleng mane ba teba ka dikepe Modimo o tla ba tsosa hobane ntho tsena kaofela tse ntse ke di bua di bupuwe ke yena kaofela tsona tau e entswe ke yena metsi a entswe ke yena ntho e nngwe le nngwe e teng e entswe ke mang ke ntate Modimo ke batla hore jwale re kene mona mo potso e reng ho etsahalang ha mabitla jwale re kena tabeng jwale ho etsahala jwang ka morago jwale mabitla a bulehe e leng hore empha hore dithuto bona bola ba khefutsa mo thweng le ha re shwa tjena fela ka tsatsi le leng mabitla a tla buleha mme ke dumela o le nna fana ka bopaki
hobane modimo ha re siya fela ho na le mabitla a sa ile a nna a buleha a fihla le hodimong kwana na le batho ho paka hore hae ke tswa hlola kwana moo ke tswang teng ke mpe ke re he re qale ka Baroma kgaolo ya 5 temana 12 Baroma kgaolo ya 5 re shebe temana ya 12 e re ka baka leo ka ha sebe se kene lefatsheng ka motho wa le mong mme lefu le kene ka sebe ka mokgwa o jwalo lefu le aparetse batho bohle ka hobane ba sitilwe bohle. Taba ena e tlisa ntho e bohlokwa haholo ke batla ke re iphomotse o na le taba ena ke itse re tla e etsa morao mane ka utlwa hore jwale ke lebetse ya hore ditemana tsena tse re di badileng tse ngata tsa Semethe ba Thessalonika ba pele kgaolo ya bone temana ya 13 re ke re di hlahlolle temana ka temana e le hore ke a tseba hore hangata batho ha re bala re ithuta re kena molekong wa ho akaretsa fela re feta ke dumela ho bohlokwa ho letla ga re fihla mo re akaretsang ditaba tsena di be di entse di tshiya ka hara kelello ya momamedi wa utlwe ntlha ya pele ke manena pele ya 13 mono hore bana beso ha ke rate hore le ka hloka tsebo tabeng ya ba ithobaletseng ke ntlha ya pele ntate modimo ka temana ena ore ka molomo wa moapostola ha batle hore Basotho ba hloke tsebo ka batho ba ithobaletseng ho yetse mohlala ho thwe ntate o gola ke pisina tati ya la tshisa le lefu o gola ke pisina ntate mona re lefu ke be ke potsa potso e bonolo fela ha ntate letsatsi lena le ya ntshisa ke gole ke pisina hobane ebe ho thwe re hlompha mofu ya re mabitleng mona kapa re mabitleng ebe ke bua ntho e bonolo wa tseba motheo le hana ka ntshwa ka ga le kese ka mo tsatsi lena la motjhisa ona sa tlo utlwa ho wacha jwale ibile a santsa ke a utlwa ho wacha jwalo o sireleditswe o kene ka ga moriti wa lekese nna hore ke tjhiswe ke letsatsi mo ke tlo etsa mosebetsi wa hore ke boloke ena motho enwa ya sitwang ho ipoloka ke le ka go ditumelo tse ding di dula hodima hore re hloka tsebo ho ba ithobaletseng di sala di ditlhompho fela tse dutse hodima ntho e re bitsang culture ntho a tlwaelo ya hore re tlwaetse ho etsa re hola ho etswa tjena jwale ibe ba phelang ba safara ka lebaka la a le mong fela ba ile ka ba balo ka dikete moo ibe ba safara ka baka la motho a le mong fela ya tlo bolokwa tsatsing lena ke ntla ya pele temana e latelang e re hobane ha re dumetse ho ba Jesu ke batla go tla o tlete manana hape re letle le se ke la hlomoha jwalo ka ba bang ba senang tshepo sekgowa se bua ka lentswe le bitswang empowerment ntate ka mora go se be se kene lefatsheng mona motho e hlile o tsietsing o tshoha dintho fela hobane a sena tsebo jwale temane ne re kuta hore ha o so na le tsebo you will be empowered o tlo matlafatswa kelello ibe ha o tsamaye o hlomoha jwalo ka batho ba senang tshepo tsebo yo fa tshepo ke ntona motho ya tsebang o tla bona o ba le boitshepo hobane wa tseba na o tla bua ka eng kore ho hlomoha ke ho hauha fela o sa tsebe letho o tlo fela o hauhile jwale ha o hauhile o ha o etswa ntho o tswe
sana etsa tjena mona o bana o hauhile o dumela ntho e nngwe le e nngwe empa Bebele ke ena lengolo le re ngwaneso sebetsa ka thata o tsebe ka ditaba tsa bafu e tle se ka re ha o le tjena ya ba o fokola ho o hlomohang jwalo ka ba senang tshepo mme le jwalo la batho bo tla kwa ha hlaba seboko le fumu tlore ka nnete ha se le go ke ahlola mothina hana tshepo go bona bophelo bona bo felletse hona mona ha hopolo ho ntso na le mmupi mahodimong temana ya 14 hobane ha re dumetse ho ba Jesu o kile a shwa a ba a tsoha le hona re tshwanetse ho dumela ho ba ithobaletseng modimo o tla ba tsosa ka Jesu temana eno ka boyona it is a pure statement of faith asintho mona o ka reng o tlo dumela hobane o e batlile kae e tle o tlamea e be ntho a tumelo wa bona tumelo ke ntho eo o dumelang hore ntho e tla etsa hobane o e rutwa hobane o dumela ka ba e bue ke motho a itseng ke tshepile re tla fela e etsa hotho re tlamea le baka la pele re lo ka ntate Smith ya supile ka hobane fela morena Jesu o la hlola lefu a tsuwa bafu matsatsi a 40 ya tsamaya mona a bonwa a paka ya ga ha ntsa tsamaya ha ga ha tsu mohlang ono a tswang ba bang ba tsuwa ba ba halaledi matsatsi a 40 ka morao ho mono a nyoloa a bonwa a nyoloa a ya lodi tshepo eno e re le rona re tla tsoswa kae re tlamea re tshware nthweno e le hore e tlisa hore e se fetwa ntho eo phuteng ya eso kwana re tlaetse hore ke tshepo e lehlono ya hore fela bana ntate la ile mona ka di 27 tsa September 2025 khila ga mo boloka fela ke na le tshepo ya hore ka lebaka la Jesu Christ ka letsatsi le motlatso taba ena e tlisa hore ha ke hlomehe jwalo ka ya senanyeng tshepo ke hlomoa jwalo ka ya nang le tshepo ka hore ke a tseba hore ha ile a fela tshepo ya ka ile hore o robetse ana le kamano e hlakileng le ntate Modimo ka tsa jele di fahla o di tla bonana hape o re fela re le bolella ka polelo ya morena hore ha ile rona ba tlang ho phela le ho salla ha ho tla ha morena re ke ra raka ba robetse ha e tshotjena ere hona le batho e seng hobane ba le immortal e se hobane ba sa shwe empa ba tla hlahelwa ke ntho hore mohlang Christ a itlang ebe bona ba tla bentse ba phela ke a pele jwale hore taba ena hore re tla bentse re phela re ska ba ganana hore re tla be re le beterenyana ho feta ba ithobaletseng ka hore modimo o tla ba sa tlile ho rona fela re le ba o re ke ra raka ba entseng jwang ba ithobaletseng e le hore re ke ra tlo sia bana ba ithobaletseng mona bana re ha ngwaneso ka o la o hlaelwa ke bani ba hore ena o dashwa gona ga tholwa ntse re etsa bang re ntse re phela 16 o bane morena ka sebele o tla thewa le hodimong ka mohoa ntho ena go re kana go ngwe re na le go utlwe ka tsheke mantswe fela a sebedisitsweng kganthe a beuwe hantle mona ka tshebetso ya moya o halalelang e hlile go thwe ha e seng ha tlo roma motho yena ka sebele sa hae morena Jesu ka sebele sa hae o tla thewa le hodimong ka mohuo ka lentswe la re ka nyolong e le go tla ba motho o utlwana le se a duma se tla la mfatshe lena gore ona motho a tla ga negile mosebetsing ha ke a utlwa jwale o twele ka trompeta ya modimo motho e mong o nana ntho mane ba sotho ba tla ba reng ke trompeta ke hotse o trompeta ke sekupu hanti mona hle re bua ka seletsa se utlweng ke trumpet tsena e tla le fatshe lena ka o fela hore hey e tsaile jwa potso e se le gona wena hantle o ka nkungwa lelekiswa kapa o ka ntjengwa lelekiswa o so tla bonahala o ka dipuding kapa o ka dinkung ke phethwa ke masaka a tshwana jwale e re mme ba shwetseng ho Kreste ba tla tsoha pele ke taba ya pele ke taba e nngwe e hlaloswang na jwale ka mora go mabitla a bulehe o tla etsahala o tomagana ka sebele o tla theo jwale a bule mabitla ka senotolo sa hae se tshwerweng ke yena fela jwale ebe rona ba ntseng ba phela ha re rake bana ba ithobaletseng jwale
ha qeta ho tsosa batho ba polelo ke ene e fihla ere ba robetseng ho Christ e le gona le ba tla ba robetse ba sa robala ho Christ botho ba robetseng ho Christ ke bona ba tla tsoha pele e le gona le batho ba sa tlo utlwa morena Jesu ba le ka mabitleng a bona empa hona le ba tlo utlwa ha re phahamang se fela se re le siemo le phahame ebe temana e latelang ere ebe mo rona ba phelang ba saletseng nako eo ba ne ba shwetseng ho Kriste se ba phahame pele se ba tswile pele jwale hore ebe mo o ho tla latela go jwale rona ba ntseng ba phela ba sa kang ba latswa lefu ba saletseng nako eo re nkelwang marung ha mmoho le bona jwale o thwe re tla lwantsha graffiti ntho e reng ha o phamela hodimo e re o wele mohlang ono matla a tla ba le teng e tla bele a kgethehile a tla re hulela hodimo e leng gore re araba potso e ke neng ke botsa ke ntse ke beha dipilara tsa rona mona gore ba bang ba re kgahlana le ena re atla empa go tloga temana ena e re nkelwa maru ene marung ke hodimo e marung ke hodimo marung ke hodimo hape nna nka utlwa e sa etse kelello hore lona lefatshe lena le re sutlileng hakana ka ntho tse ngata tsena tso ba e sale ebe re beetse ntse re tlo di diswa hona mona hape gore ka mantswe a mangwe tsana o kwala mabitla hape o busetsa mabitleng hape gore ha ke wa bona nna go tlisa ka ho etsa kelello hore o re hai ntate wa ka ba fihla ga lata a ba tsamaya le rona ya kwana masa le rona teng ntwene ya mana le tshireletso le tlhabollo le ntlo tse ngata tse bohlokwa mohlomong kwana tata sebetsana le ntlo ena e re sutlileng fela re se ka hare ho yo jwale e fihle e kene mane polelong o songwe a mme e fihle e re a jere re nkelwa marung ha mmoho le bona e be re ho ya kgahlanyetsa morena sebakeng taba ya ho kgahlanyetsa e ka hlaloseha ka mekgwanyana e mmalwa Sesotho mohlomong e mmedi ihle motho e mong mo kgahlanyetsa hobane a tla mona mo leng hona teng e mong o mo kgahlanyetsa ga se ka ba hlotse a tlo fihla mona mo teng wa mo fokoletsa o nkgaotse maoto ya ntate jwale re se ke bega lentswe le se ka ba la be se le re kenya molekong wa nka mothoporo wa tlhaloso o le mong fela re tle re tsebe hore ha pele ka mantswe a mang Kriste ha sa tla hata fatshe o re emela hodimo mang jwale re fe matla hore re lebe ho mang ho yena jwale be re mme ka mokgwa o jwalo o te ka ena tsela yona eno e jwalo hore ka tshebetsong ya ka kwana ya tsamaiso ya batho le leadership and management ne re tla re through that process kore mehatong eno e latellana mo ka dile mohato ona ho latela ona ka yona tsela ye tatelano ye ya mehato ha ke wa bona ho thwe re tla ba le morena ka mehla re se re nketswe kae maru jwale be re temana 18 very powerful e fihla wele e kopana le yana ya mo re qadileng teng e fihla re ka lebaka leo le ke le tshedisane ka dipoleletsweng kore temanene e lokela gore le ya senang tshepo ya neng a sena tshepo a mamele matshidiso a na a buang mona le mo tshedisa ka polelo tsena go ngwaneso ka letsatsi le morena o tla tsosa bafu bona bana bentse re ba pata re tla ba le yena re se re ke ra gwana le yena mari ha ke tsebe ntate ke ne ke la ka o supisa ha e re mono ke ne ke nana go le nna ke ntse ke sheba ke na ke nara re nwe metsi ge ke re nwe metsi ntate ga se ke be ga qeteletse ge ke re nwe metsi ntate mona ga ke se ga qeteletse ge
re na ba re fela re nwe metsi le baeti ba ka ba ntse ba otla hantle taba tsena tseo re neng re batla hore re tle nne re di tshotla re se re arabe dipotso tse ding jwalo ka re ntse re tsamaya le wena hantle wena momamedi re arabe dipotso tse ding re se re fitile potsonyana ya rona jwale ha re se re ile hodimo kwana o etsa lwang se re fella moo kapa re se re apesa le menyela ya pele ya o tsana mo gapedi ya sa gapelang jwale be re tlo hlonolo e se la le phetho ka nne di se la e se le amene re se re ditile na mme re ntse re ya hantle go tle go utlwe e le gore taba ena momamedi jwale ka ha ile a be a selelekela ntate Molefimane ne qalong re etsa hore re tle re utlwisise hore na re ya kae ha re le busy je re fatshe mona re tshwara hona re itima hola ho hantle re lebile ho kae mme taba ena etsa hore he o ngwae tsebe ya hao mamela o ithute hore na jwale re se re le hodimo kwana re lo fella kae nna le mefi ke lebile haholo ntate ka ke lebile haholo ke mpe ke boele temaneng yane ke la ka e fla ka e beya mono ka re ke tla gutlela ho yona re otla re tshisa pipi fela ha ena ditaba tse ngata ba roma kgaolo ya bohlano temana ya 12 impa fela ke se ka wa se kila ka e bala se ke tla e hlahlolla fela empa e re fata ba tse mmalwa fela hore se be se kene ka motho a le mo lefatshe mona e le ntate moholo wa tama jwale me aba ha se be se kena sona sa kenya lefu hobane jwale moputso wa se o latela mangolo a halalelang ke lefu ya entseng sebe o tshwanelwa ke lefu mme jwale ebe ho thwe ka yana tsela yona eno lefu le re tshwaeditse bohle hobane bohle re entse sebe motho e mong wa ipotsa ha wana ngwane wa ka la tswalwa mo o sa entse sebe kganti taba ena e hlalosa fela hore re jile lefa batswadi ba rona hobane ha o ka wa sheba mangolo a halalelang mona mo ho botswang motho mane tshimoloho o thwe ya ba modimo o bopa bana ba babedi ka setshwantsho sa hae e re le ho tshwana le mang le sebe a se so kene kana kwe ke a tseba hore temana ena ne ke sa rara hore ke a e bala fela ke a e bala wa no moya hore e jwale ha ke go utlwa ka mola batho bala ba dit ba botswa ka setshwantsho le ho tshwana le modimo o tlo utlwe kgaolo ena ya bohlano ya buka ya Genesis sebe se le teng tla re tsebo utlwa gona re jale fa ditaba tsena jwa ke dumela ke yona temana pele fela kgaolo yona ya bohlano mono temana ba ere Adama a phela dilemo tse 130 mme ke hlempe ke hlakise mona go hleki dilemo tse feletseng tse di kgwedi le 12 hantle ho thola phela tseno tse di badile go tlo a tsala mora ka setshwantsho sa hae le ka sebopeho sa hae ka ke go bua bale a mo ga ditso la seta ise o jwetsa temanana go bjale ya ba sebe ka ba se sekene ba hlahang ka ga lelapa lena la botho se ba hlaha ba tshwana le batswadi ba bona se ba jile peu ena ya sebe hona le hore go ke dumela hore ntate Adama pele sebe se kena ene ga o mo sheba tjena o no bona fahlo sa ntate modimo ha o tseba fahlo sa ntate modimo ke dumela hore le la kwa na tlo tla tswala bana ne ba tlo bona la ba tshwana le modimo e seng le ena empa le ha le mona ntse re na le sebopeo seno sa hore re bana ba ntate modimo fela e hlile temana ke ne ya tshore re hlase re na le sebopeo le botshwana le batswadi ba rona ke temane e nngwe re bontshang hore taba ena hore re jile lefa
re ka hona re ntse sebe kaofela e hlalosa boemo ba rona le pele re ka ra etsa dibe hobane re etsa dibe hobane re le ba etsa dibe. Ke a feta jwale ke kena mane mo ke dumelang hore bana ehlile ho ntso ho hlile ho le matla haholo. Ke mpa pele re ya mono ne ke batla ke akaretse ditaba tsena tse re di buileng ka hore ntate ntlha tse hlano tse ka di bona mono fela gore Kriste o tla gutla a bonwa ho utlwahala a bile a gutla ka kganya. Ke dintlha tse re di badileng ditemaneng tsena. Batho ba lokileng ba tla be ba shwele le bafu ba tla tsoswa pele. Ha hona motho ya tsoswang ka lekunutu kapa pele ho batho ba bang. Ha hona ntho ena e tlo etsahala e le ntho e bonwang hohle mona. Batho ba lokileng ba tla bentse ba phela le bona ba tla fetoha. E leng hore e tlosa nthwane ya hore lefu ke le ngosa le re kopanyang le morena hobane bana ha o thwe ba tla shwa ba tla bentse ba phela ho thwe fela ba tla fetoha. Sekgowa se re they will be translated. Lefu a se le ngosa le re kopanyang le modimo wa rona. Lefu ke sera seo se tla tla se sengwa qetellong hore o tlo se ka ba hwa hlotswe ba le lefu ho ha re tla utlwa ha re ya pele haholo mane mo so amana le potso e la wa e beya e re tlameha ho tla ya ba e thata mona ya taba tsa le hodimo la khale le hodimo le letjha jwalo jwalo. A go rontso lona mono fela ntlha o tla ntshwarela ya ba e ka ba mohlomong e ka o lahlisa taba tsotso ho mona ha re ke re kenye taba ya ho loka le ho sa loke re robala re lokile kapa re sa loka nako e re tswang mo re tswang kaofela kapa re tla nne re nke ba lokileng jwale re tsena ba sa lokang re tla ba siya ba ga ba siya kapa re tswang kaofela gona le mo re tla emola mo seng re lo ahlola o wena ka dipuding wena ka dinku. Yeah, this is powerful. E matla ho taba re sentse re batla re ya gabi. Okay. Ka hore morena Jesu ha tla kgetlo ka bobedi e hlile o tla le kahlolo ha kwala buka tshenolo hore he helellwa ha o finyana ke gutla ka pele nyala le moputso wa ka e leng hore kahlolo ko bolela hore bao nna ke ahlotseng ka hore ke ba ka ba lokileng bana ka bo mantswe a sebeditswe mona go re ba robetseng ho Kriste e le kana le taba ene le kana le ba lokileng the righteous ones. Batho bano ba lokileng ba robetseng ho Kriste ba tla tsoswa pele ke mane mo kilang ka re ke bona ba tla utlwa lentswe la hae ha ba tsosa le mabitla tla buleha kana kwena ya gutlang khatla bobedi kona fela a bona a tlang ho buleha e le gona mabitla ntsa sa buleha a batho ba sa utlwang letho ho fihlela mo le bile a nka bana a leba marung kapa le hodimong ka bona a ba lo fihla le bona le hodimong bana ntse ba sa utlwa letho ke tlempe ke supe hore le ha re ke ra bala mohlomong ntate Smith mtsa ka ga tsomela lona hore khanya ya haina kwena gutla e tla bolaya bohle ba khopo ba tla bentse ba phela e lo re na di ditopo tse ngata tse tlang ha batho ba nkelwa le hodimong tse tla sala di rapaletse fatshe le na ka fela ba tse ba bona na go ba mmona fela khanya ya hae yona e tla ga e hla fela e tla be se ba sentse e be ho sala bana ba lokile taba yeno e re na kwe bana ba nkelwang le hodimong o tla bo setse le fufela o tla bo setse ba fufela ba ka mabitleng le ba seng ka mabitleng le fatshe lena kaofela ke taba eo ho le molemo wa hore e tsitse ka ga dikelello tsa rona jwale re tloelellwana jwale ha re ntse re bala e arabe ka ho topa taba e botsang hore dilemo tsena tse sekete tse ba le re kenang ho tsona ha batho bana ba fihla le hodimo
di etsahala ba kgopo ba ntse ba shwele ba sa tsoswa ho hang ba bile ba sa ahlolwa ba sentse ba ahlotswe ka hore ba kgopo wa tsebala go ba kgopo ke ntwena ba sa tsoa e sentse le kahlolo ka bo yona ntweno ke ntwena re reng le ha ntse re phela tjena ona le kahlolo e ntseng e etsa e leng yena hore ntse re kgetha Matthew chapter 25 verse 14 e re fankgedi ena ya holoka e tla bolola lefatshe lohle e be bopaki ho ditjhaba mme ke hona bofelo bo tlang ho ntweno la ho sena lentswe kahlolo mo ke ha kahlolo e ntse e tsala hobane ha o kgetha modimo kapa o kgetha hlakore le leseng la hae ntweno ke judgment o judge situation mme modimo o ntse a tsamaya le wena ka nako e yeah ke gola pele ke bona temana no itse ke fumana se ke fumana hona le ntlha ke bona ka ya hla mona ho re wena modimo ha fihla ka Jesu Kriste ha theoa o kgojula ka ho so tlhalositse o kgona hore age enwa o shwetse ho nna ke a motsosa enwa ha shwela ho nna ha ke motsose enwa a phelang e ka go ntsa le ho nna ke tla ba kopanya ha mmoho le enwa ba nkgahlametse it means hona ho bolela hore o sa ila ka dula fatshe pele a ka nyakurela hore na ho ba phelang le ba shweleng be ke tlo ba qotsa ke ba feng mme mokgwa wono wa hore a etse ketsahalo eno ke yona judgment ko hona ho ahlola mona o sa fana ka reward fela hore ke nka ena ke sia ena se le moputso wa se etsahetseng pele a fihla ntlhane ke bala fela na re tle ke bale gona ho etsalang ka bana ba phela se go utlwile hore ba shweleng ba sa shwela ho Kriste ha ba tsoswe ba phelang ba le ho Kriste ba ya ha mmoho wa kgahlanyetsa morena empa ba phelang bona ba se ho Kriste ho etsala jwang ka Bibele e re ke Jeremiah 25:33 Jeremiah 25:33 ere tsatsing leo ba hlabilweng ke Jehova ba tla ba teng ho nka pheletsong e nngwe ya lefatshe ho isa pheletsong e nngwe ya lefatshe ba sa lelwe ba sa phuthelwe ba sa epelwe e tla ba moitedi hodima lefatshe e le go tsatsing leo Jesu a tlang hona ho bolela hore o tlo fumana batho bana ba sa ka mara le thoka yena jwale hang ha hlaha fela mo ka o so o boletswe kganya modimo e ba bolaya hore ba shwe simultaneously ba shwe mo ba rapalle ba tlalena ha thotena ile mofela fela wa ditopo tseo ke keng wa ba le motho a dilelang ba tlallelwa ke mang ba fu ba itshweletse ba sa tsoswa ba ba mankue ile ba phelang le ba shweleng it means ho tla bo sena motho a etsang jwang a ba llelang le a ba epela nda tjena re ka ya ho e nngwe ke Jeremiah 4:23-36 kopa itle re 23 Jeremiah 4 ka pela fela e tla tseletsa yena Jeremiah 4:23 we saw 36 ere Jeremiah chapter 4:23 yona ere ke tadima lefatshe mme bonang le sentswe le fela le ona mahodimo mme a hloka lesedi la ona ka tadima dithaba mme bonang di a thothomela magalla kaofela a tlakasela ke a tadima mme bonang ha o sa le motho teng dinonyana kaofela tsa lehodimo di balehile ke a tadima mme bonang kamela e fetohile nahathote metsi yohle ya teng e hediditswe pontsheng ya Jehova ke bohale bo tjhesang ba hae ke temana e batlang e tla tseletsa Jeremiah 25:33 fela e hlalosang hore nako eo ntate Modimo a fihlang ka baka la bohale ba hae bo tjhesang ba kganya ya hae e hlile ho tlotla ho shwa batho bana ba senang connection le yena ba sa tshwareng signal ya hae ke re bona ke le bula holo ntate
mme he ke dumela hore Ntate Matete ka mora dipotso tsena tseo o qholoqholoditseng ka tsona jwale re ka tshela ra hlaga kena tabeng ena dilemo tsena tse sekete taba ena se re haile Christ ke yena o tlile la bobedi o nkile bana ba lokileng a ba tsosang bafung le bana ba ntseng ba phela ba lokileng o kopana le bona bohle maru ke ano wa tsamaya ya lehodimong ha re fihla lehodimong ho fihla ho qala dilemo tsena tse sekete ke batla re ya bukeng ya tshenolo kgaolo ya 20 Tatemle ne ke re fela hanyane pele ka ho mo re tle re hlalose nthinyane fela e etsahalang ho bana ba ketang ho tsoswa ba Korinto ba pele kgaolo ya 15 temana 51 ba Korinto ba pele kgaolo ya 15 temana 51 e re bonang ke le bolella sephiri ha re ka ke ra robala bohle empa re tla fetoha bohle hang ka ho panya ha leihlo ha trompeta ya morao hobane trompeta e tla lla mme bafu ba tla tsoha ba seke ba boela ba bola mme le rona re tla fetoha hobane 53 re hobane e ka kgona ho bolang hona ho apare ho sa boleng le ho shwang hona ho apare ho sa shweng mme e tla re ha o bolang hona mme e tla re ha o bolang hona ho apere ho sa boleng le ho shwang hona ho apere ho sa shweng ke moo polelo e ngodileng e tla phethaha e itseng lefu tsenene ya hao e ka ena ntle re tlameha re ifumane fela mona ke a hore Modimo ha tla a tsosa party tsena tse pedi e phelang le e shweleng e le ho Jesu Kriste ba tsoha e le batho ba ka shwang ba ka bolang bobedi ba bona jwale temanena e re bana ba tsoswang ba apeswa ho se hlole ba bola ho bala jale mohlomong bana se ba bodile ba apeswa ho se shwe hobane bana se kile ba ka ba shwa jwale le rona ba phelang be ba mohlomong ha re so bole re apeswa ho se shwe mohlomong le hore re se ra bola hobane ntse re ka nna ra bola re ntse re phela ile re boela re apeswa dintho tsena tse pedi ke yona re ne ba tshobotsi e ntjha re se re fuwa tshobotsi e ntjha ya momamedi nako ya metsotso e meraro ga re lebile horenyane ya borobedi ga ntse ga tsetsheta jwalo taba ena hey ase lentswe la Modimo ase novel ase se bala kutlwisisa tshwantse wena momamedi Modimo e be ena a senolang a kolla o le patile lentswe la ona jolo ka ile Modimo hona le temana ke rata mona bontate e buang ke moprofeta Jeremia kgaolo ya 33 e re mbitsa ho nna ke tla o araba hona le ntse ke rata mona ko bontshe dintho tse kgolo le tse patuweng ndo tse dintloka fela wena o bitse o Modimo jela o bontshetsa di patileng mme ga jentse le hle ga qoqa tse patuweng mame taba ena e kgolo haholo re ntse tsa mayo le bontate re tle ga habe hore re tle re mene di taba tsa rona re di akaretse nnete a ke betso masapong ka ofela thuto ena e kgolo haholo hape e na le makala a mangata a hlokang ho hlaloswa bontate mme ga tla nne re le ba mamedi ba ntse ba kena mane tle ba sentse ba re thusa hore re hlake mo e bang ha re a fitla hantle le ka tswela pele ke le bila ho londa ke ne se ke la ka bitsa temana ya 20 mo no tsenole ke bale tloa ka temana pele kanto bona lenyelo ile le thewa le odimong le tswere senotolo sa sekoti le le hlahlela le leholo le tsohong la lona la tshwara trakono no ya gale ile diabolo se le satane mmela la e holehela dilemo tse sekete la e agela sekoting la e kwalla teng melati isa ruma sona hore e se ke a hlola e kgelosa ditjhaba dilemo tse sekete di iso ho phetheng ka mora tseo e ka kgona e lokollelwe motsotso o se mokae ya ba ke bona ditirone mme ba bang ba dula hodima tsona ba filwe matla a ho ahlola ka bona le meya ya ba gautsweng dihloho ka baka la bopaki ba Jesu
le ka lebaka la lentswe la Modimo le ba sa kang ba khumamela sebata le hae le setshwantsho sa sona ba sa kang ba amohela letshwao la sona diphatleng tsa bona le matsohong a bona ba boela ba phela mme ba busa le Kriste dilemo tse 1,000 Antle lo hlalosa e se lo bane fela ke le teng o itswe re hlalose temana tsena di hlakile haholo di hlakile haholo go jwale a di Modimo jwale ha sa ema fatshe jwale a etsa a pattern teno tweng ke kahlolo jwale a thagola dilemo tsena tse 1,000 ntlha pele fela go re diabolosi re itse lefatshe lena le tletse tshenyo fela a re ba la temana tse ngata tse amanang le hore ihle tla bele go tla bo senyedi lefatshe mona bane morena ha hlaha tlhaho ena e tla le yona e tla etsa ntho tse ngata mehao e tla wela dikoloi tsena go tla ba tshenyo fela lefatshe mo jwale ebe hona le ditopo tsane tse re itseng di tletse fatshe lena kaofela hona le tse ka mabitleng jwale ho thwe ka lebaka leno ntho eno ke boemo bono ka bo bona ho tla bo setse fela diabolosi le manyolo ya hao e re tlwaetseng ka go ke mademon fatshe mone e ne ntse le manyolo ya le hodimo fela jwale a ilang a mo mamela a sala le ke manene re hlakisetsa hore o tla ba tlameile matsoho motho e monana e tla ba faswe diphaka tsena hantle go hlaloswa ntwena e re fa fela hore ho tla bo sena mosebetsi ya ka kgonang ho etsa bana ho tla bo sena batho ba ka ba ngaetsa mosebetsi wa hae ho bona ba shwile hana motho a ka ba mothetsa le khale le motse 1,000 nna ke dumela ho Modimo tla ba re go fa le motse 1,000 hore o ko shebe na nthwane o no ikenye e leng sebe na ine tlisa boemo bofeng e le hore ke le ka hore ho thwe re le boemo Modimo dinthong tsohle ho thwe dintho tsohle di sebetsa molemo ha o lo ba ratang morena nna ke teba haholo ka temaneno ka hore nako Modimo a ntse a sebetsana le botle le batho ba tletseng botle ka nqena o ntse a sebetsa le satane ka mang o ntse a sebetsa taba tsa hae go ntse mo bontsha hore o no shebe e tle re nako e ke tlo o senya hobane motho e hleng ke o tlo ska ba jwale le motse se ke tse ntlabe di mo lekane nna ka mo go nna jwale ha ke dutse ke boko ba ka bo sebetsana le temana bore o tla ba re sheba hantle na o entseng jwale tle re ha ke qetile ka taba tsa ka mona le hodimong le motsena tse 1,000 jwale ke tla ho wena le wena o tlo ska ba le motho le a le mong a tla ema o buelelle e nngwe ke tlaetse mo ibua ha re hlahlolla mangolo le baena go hore ha ona le motho a le matla buella satano ba ne mo le mo tla ba le metopa ya hae motho e mo le mo tla ba tseba ntle na diabolosi mo entseng ha re eme mono re la le ntate Modimo mohlanka hlolo ho a hlolwang diabolosi bana ba ke ba mo buelella bane ba nang le yena ba tla be ntse ba bona ka hlolo tla be hlakile ka o fela bona ba tla paka hore Modimo wa hlotse ka ho loka fela ba ka mapele ba le ba etswa bang ba seng empa he taba kholo ke eno ya hore fela ntate le motse 1,000 tsena ha di qala diabolosi tla ba senang mosebetsi wa ka ba o etsa o tla ba faseile tu dilemo tse 1,000 jwale ebe mo profeta mona jwale ba ke bona ditoro e le go jwale bana ba lokileng ba le hodimong ya ba dula ditoroneng tsena mme ya ba fuwa kahlolo ntwe ena hore ya ba fuwa kahlolo bukeng ya le hodimo kwanona le hodimo kwanona le dibuka o tla utlwa temana e tswela pele go a phetlwa dibuka go a phetlwa le buka ye nngwe ya bophelo a ke wa bona wa tsena ina le challenge tabe ba go nje go fa motso fela hona le challenge ya gona hantle le tisa le re le hodimo hona le printer hona le printer ga go se ka mona le printer buka ya le hodimo na re ke re bua ka buka e seng pampiri kapa re bua ka tshobotsi e nngwe ba mohlomong Modimo ka re senela la yona go ke tlo bua ntwe thata ebe mo mamedi o tla nku ndate ha isitana bana ba batho ba etsa ntho thweng ke cell phone ebe o bona buka e o sa tsebe na ha o shebile ntho ha o tsebe na ke light ha o tsebe na mongolo na o lightile kapa ho ngotswe ka enke ya ba ho lighta pela enke fela ntho ena ha e sa le printer fela ke buka ke ba la cell phone ntho tsena di etswa ke bana ba batho banna be buka le hodimo
ha o kala go printera o sontse o nana yolo ka motho gore le godimo ntate ko ona re lo tshoswa ke ntho tse ngata ko ona re lo bonana buka ya le godimo ke ntho e jwang gore ke ntho e jwang mona lefatsheng ga re buka ke sefate ha etswa ntho e ngata ba etsa leqepe le godimo ko ona re lo bonana modimo ha entse buka ko ona re lo botsana o no e sebedisa ntate modimo fela o e bona o concept ene ihleki buka ya baleya ke a e bona ke ena ke a e bala jwale bokgutshwa yana fela go ha o thwe ya ba kahlo ba fuwa kahlolo ha re lo qala dintho fatshe jwalo so thwe nna ke a hlole batho na eno ya le hodimo ka ba tseno se di qetuwe se hlire le hona teng ka mohau wa modimo ho thupa ho thwe fela jwale ke le kenya tlhabollong ya dilemo tse sekete ya hore kahlolo ya ka ke ina dibuka ke tsena di phetluwe e mong le mong a phethole buka tse a ithute kahlolo ya ka ke na le yena ke ntona thuele re a hlola le yena ka mantswe ya mang ke batla ho itlisa and jwale ke batla ho itlisa boemo ba motho personally hore ho tla botwe tsa mo sheba hore na ntatan len khadia di generation tsena kaofela o sheba hore na ba bile teng le hodimo mona hobane jwale ba siyo ba heno ba bile ba yo hobane re lokela hore re hlabollwe ka botlalo itle re jwale ha re qala le motse sekete di feta jwale re phela se re phela bo sa feleng ebe fituwe chapter eno re bone kahlolo ya modimo ka botlalo go utlwisisa hantle na hobane re na le ba bang le hodimo hobane ba bang ba le siyo hobane pele le motse ntse sekete di fela hona le sehlo se ntse se tlo etsahala se tswa letsong la modimo sa hore ba tsoswe re ba bone ba ratuwa ba rona ba fediswe re tlameha be re utlwisisa re bone na modimo wa hlotse jwang ke yona fela mo re fuwang matla a kahlolo teng ha so bane re tlotla re mme temana re tla hlola le manyelo ya ke re manyelo ko bolela hore ona la sa diabolosi lenyolo ile pele ke yena diabolosi la a mangwele ke yana a mo mametse re lo bona na modimo o tla o qetella ba senya ho bane ho tshwere dibuka bele re bala dikahlolo tsena le kgotlala le hodimo la kena nyeo ke yena o molato wa nthwena le nthwena e le go ska ba le motho le a le mong le hodimo ya nang le kgwa hona le motho ana be nthwena ka tsela eo ko mametsa di hantle a re kahlolo le gona go lo e bona jela re o tshwanela ha ka ra ha o etsa sebe a ke go bone diphini tse notice boarding tsena tse re di sebedisang go pin se stapler pin a ra ha o etsa sebe tsena tse re tlo di kenye ka ga dieta re be kenya gona le tsena di ta kwatla o ntsore e le nngwe kore ka se ka tseba go bongata ba tsona ke di bitsa ha re tlo hloka go hlalosa hore na e be ha se dire ke tsana le matete ka ofela ba bongata ba tsona ihle bohla ha bo hloke ka mantswe a mang ke lo bona hore na hantle to ba la ha le bota ke le la ha ke bota je tshwana o bona go mongolo na kwa ka pini tsena di bolela tsena ke tsaka ha ntona ene ntse sabe o ke modimo bjale o tsebe mogana modimo recorder wa high ha ba re khona hore re record o be le batho ba go riswang ka di report o lefatse ba na e be ba le hodimong ho jwa ke a ke tsebe ntate ke bona ka re nka fera mona na le ntlha o e butseng e bohlokwa e batlang re e tshobetse le yao jwale ka la baka la metsotso ena ha o se setse ke bala se goa sena se mona ke tla se beya ka Sotho mbebile le molemo ngwa nako khaolo ya mashoma medi mona ha o sheba khaolo temana bohlano o ya 11 o ya 13 tse le tsheno e re but the rest of the dead lived not until the 1,000 years were finished empa ba fu ba bang e leng bana ba sa lokang e leng bana ba setseng lefatsheng ha ba ka ba phela ha ba ka ba tsoswa ho fihlela le motse se ketidi fela ke mmontsha ka hlalosana ho etsa la nna bonyane e leng hore re ka re nakong yena eo puso ya modimo e bonahala le motse na tse sekete ha ho hlile ha ona puso ya diabolosi o ha ho ba no fasu
puso ya hae kgannwa ka thetso puso ya diabolesi kganna ka ga pentswe thetso phoso. jale ha ona motho a ka ba mo thetsa hobane ba shwele kaofela ba setseng le bona ntho a ka e etsang fela go ga dule mona a nahane dilemo tse sekete kaofela a sheba paradise in ruins lefatshe lena le ne le hauwe le paradise le tshenyo fela a le shebe jwale a nahane hantle taba e ke fetela ho yona hape ke ntse re bua ka rona jwale se bile re ya pheletsong ya dilemo tse sekete temana ya 20 kgaolo ya 2014 ya 15 e re and death and hell were cast into the lake of fire yaba lefu le dihele di akgelwa letsheng la mollo e fihla e re this is the second death lena ke lefu la bobedi lefu lena la bobedi ke mo o lahlelwang lefu o lahlelwang dihele letsheng la mollo ebe hape o lahlelwa le bana ba sa lokang ho thwe and whosoever was not found written in the book of life was cast into the lake of fire. E mong le mong ya sa kang a fumanwa a ngotswe bukeng ya bophelo ya ba le yena o lahlelwa lefung le tsheng la mollo. E leng hore ke ditaba tse ha re phetha millennium ha re phetha le motse sekete di tla fihla di phethaha. Ha ke tsebe ntate tsena tsa le godimo le le tshale le fatshe le le tshha ke utlwa ke tla gefutsa. Re ka nna ra e beha selatsa hobane ke ne ke batla hore nako e tlang re tlo tloha hona mona mo re leng teng hobane e tlo tla re isa diheleng e tlo re isa kahlolong na bile process ya kahlolo jwale modimo o tlo ira ka tshotsi fe re ithitsitse ha ntse re bua ka dinkudi dipudi o tla re tloholo na ba hlona ba tseng ke ntate le ya moele mmuso kutla ka re ka nna ya bataba ya nako e tlang re ka nna ra e beya mona le montsantse tse sekete ntate re ba bulele re ba bulele ntate tse ding re tla nne re di tsipe ha ba sentse ba ke Mohammed kena nomorong ya rona le wena wa khela molangwana wa hao ibile ke batle melangwana ke batla melamu mona nna ke motho wa mafting a etso ke mafting e tla re ha re ntse re ya ke batla ke utlwe se futwa sa hao ha o lahlela mona a go re nke ke tswe le mona re gotle re ne re lokisa nthonyana nyane fela mona mamedi kena ya nomorong ya rona ya 2121 1040 le 6260 3171 ba sentse ba o ba tanda ba futhumetse ka mona wa gala ditsebete tsa ha o re tle go utlwa rena ebe ba reng wena ba be dumela khotso ndate ke ndate Msuwe ka o ka ndate Msuwe ka mo ha se ke amakuwe ndate ke a lebo ya dad a go agela ndate taba ke ena ya gahla e bo ndate ba ntseng ba iqoqa mona hai bo ndate ba ntse ba ka taba jale utlwa ba tswa ba kena ba tswa ba ke gore ba etsa mo dikwane ka po ke nna Afrikane ke utlwa ka bona ha ba utlwe taba ka ba Afrika ka hore ntate ba tla hlalosa hore batho ba tla ba shwile ha ba ka hlalosa hore batho ba tla ba shwile ho sena motho a teng lefatsheng batho ba le siyo ka ofela ditupo fela ba bontsha hore ona le batho ba tla ba le lehlakong la Satane ba tla tswa Satane jale ibe ingeze za modikwa dikwana gona batho ba se ba ile ka hlakong la Satane ba se ba eme le yena bang ha ba re ha ona motho a tla emela Satane le bao Satane tsa mele le bona ba ke ba mo emela le ba ka hlakong la hae jale e nngwe ya ditaba tsa bona ha ntsa bua ntate o re kelellong ya hae e ka kelello ya hae jale wa tseba ha o so le mo moyeng
o tlile ho batho fela o tlisitse kelello ya hao ehlile o re fa hore ha eba kelello ya hao e kgelohile ehlile o tlo kgelosa re otlole ntate Moswi hona le mo nnete bebele sa re fa dintho kaofela e re fa o kutlwisiso ke mo gona o tla re ka kutlwisiso ya ka ke mane mo go le gona re o bulelang gore le wena o ka fumana o kutlwisiso ya hao o na le ya hao o na le ya hae ke ile ka bona gore na e tsheetswa ka mangolo jwang e leng gore ke nka gore o lokolile ga ba kutlwisiso ya hae nda jale he ha re tla tabeng ena ya bafu ba tlatswa kapo dilemo tse sekete ke utlwa ba kgutlela lengolo le la gore ka morao dilemo tse sekete Satane o tla lokollwa trokong ya hae mme o tla tswa ya kgelosa ditjhaba dikhutlong tse nne go le makoko ba go kelelo ho lwana palo ya bona e ka tlha batho ba lwana ka ba bona ba tla ka bophara e seng ba le hodimo ba tla ka bophara ba lefatshe ba etsa bang ba di ka di ahelo tsa ba le motse o ratwa ba o di ka ba o di motse o kae o tla bo lo kae jale ke yona ntho e utlwang ba se tshilo ho ya ho yona ha ba batla ho hlalosa dimo tse sekete ba batla ho hlalosa kelello tsa bona hore kelello ya bona e re ke eng empa bibedi yona e re dilemo tse sekete jale bona ntse ba re Satane tla ba fuwa monyetla wa hore a itshebe a bone ntho a e sentseng ke ya ka kelello tsa bona jale kelello eno ya bona eno ha ke nke ebile ke ntho e silo ba e lahle e leng gore wena o re lengolo le ba se ba le khutlela ba e pele ka lona ye teng bona ba dule fela ka go lengolo ba se ba tlisa maikutlo a bona ba se batho thuto e mangolo a e hlalosang mangolo a hlalosa gore Satane o tla kwalwa dilemo tse sekete a kwalletse mme ka morao ho dilemo tse sekete o tla lokollwa tronkong ya hae o tla kwalla Dragone tla kwalla gore e se ka hlola ya kgelosa ditjhaba dilemo tse sekete ya bona e na le nako e beitsweng mme nako eo ha e fedile e tla etsa mosebetsi wa hae ha ba bui hape ka gona batho ba tlo kgeloswa ke diabolosi batho bana ya kere hona le batho ba tla ntse ba phela ha Kriste atla ile batho ba lokileng ile mbana ba tla tswa mokgahlamedi hona le batho ba tla ba le khopo ba tla ntse ba phela go tla etsa jwang ka batho bao jwale ba bua maikutlo a bona ha ba bui ha ba bontshona temana e reng ba batle temana mo e tla bua ka gore na batho bao go tla etsa jwang ka bona ke seng bona ba nahane gore ba tla shwa hang ha Kriste ya hlaha ba utlwile ha ka ba ntlela ba ka ba le botsweng hape ya bobedi ya gore na batho ba tsitsitseng ha ka utlwa hantle ona tlhaloso ya bona ke eng ha nakong ya tsoa ya Kriste ha ba fubana ba tsoa ba go batho ba fuba ba ile kae ba hlalose taba eno ha ba tsoya wa etella pele o ndate ba e hlalose hantle gore na ba batho bao ba ileng ba tsoa ka tsoa ya Kriste ba ile ho kae bana ba tswileng pele ba tswileng pele ha Kriste a ka tao tsoa ba tla o hlalosa ba tla hlalosa ya ka utlwa hanyanyana ka ba ile hodimo utlwa e ndate Moswi ya le bona tangina twa tangina benda tsele mutla o jwalo e re tla re ga banke ha le ntse di khwaritsa fatshe mo rona na ne re 2121 1040 ke na mo mamedi ke na go utlwa rona mona go thwe mamedi go tswa ya tsa o lo ka le tsola magana ke go go tsola le bua se kana tsa ndate bilo go amen ndate in ka fane ke khalalelo ndate ke ga Rustenburg in ndate setla le manetse tsa
le baeti ba hao Iyana. ba hlalositse ditaba ka tsela e utlwisisang ha e se mona le mane mo utlwang hore e ka nna ba re yana nna le bona Ra siana iyana. eya ntate ba tla o sebedisa lentswe lena ntate hobane ha moeti wa hao a ha Jesu a hlaha ka kganya ya hao ba tla beng ba sa dumela ba tla shwa kaofela potso ke hore na dilemo tse 70 tsa puso ha re nketswe lehodimo leo morena Jesu a tla ba busa lefatshe ka tsona o tla ba busa eng mona ma tla busa le ba halaleng ke a utlwala O tla ba busa eng ka ba bomang? Ko mang hobane ho tla botsena bana a kere ba halaledi ba tlo nkelwa lehodimo ba tla beng ba sa dumela bona ba tla sala ba tlo shwa kaofela ho ya ka tlhaloso ya ntate jwale dilemo tse 70 tsa puso ya Jesu le ba halaledi ba le Jesu ba tla be ba busha bomang ho sena bana ke kopa ho feta potsong eno ho ba sa ya ba kapa ke fane ka tlhaloso ka ha ke hole mo a o kena wa sukuditse Iyana. mola bua ka puso ya ba halaledi le mo tse 70 le morena Jesu jwale ho latela lengolo le ba badileng la ba Thesalonika lena le hlalositseng hore bana ba shwetseng ho kereke ke bona ba tla tswa pele ebe ba halaledi ba tla be ba setse ba phela ba nkelwa leru ha mmoho le bana ba tla be ba tswa ena taba e re ba halaledi bohle ba tla beng ba le teng ba na le kabelo ya ho tsoa tsonyeng ya pele ba tla tsoa ba seng ba le mabitleng ebe bana ba fetwa hang ka ho panya wa leihlo ba nkelwa leru a ke renda tswa jwale ebe bana ba setseng ba phela le bane ba shwileng bona ha ba tlo tsoa hobane ha bana kabelo tsonyeng ya pele a ke renda tswa ebe jwale bana ba nkuleng bana ba lo hlahiswa ntwela e tlo etsahala jwalo ka ha Jesu a tswa le ditleng fela hona le ba halaledi ba ileng ba tswa a bonwa a kena le bona motseng o halalelang le yona ena ga o tlo ba phapano moo mme ba halaledi bana ba ileng ba tswa nakong eno ba ile ba siya batho ba phelang ba ntse ba phela e le hore mona phapano e tla ba hore bana ba tla beng ba setse ka ha diabolosi o tla ba sa kwaletswe ha bana tseba o ba le ore ba tla beng ba setse ha bana tseba ho hlola ba phela ka dintlo bana jwale o tla bo so sena ya bagelo sa a ke wa bona nna ho na le mo ke sa utlweng mo ho na le mo ke sa o tshwareng hantle wena o re ha o nketswe bahalaledi le hodimong bana ba setseng ba tla bentse ba phela le bona o rialo o jwalo nta okay ke tshwabalo nta ke re bana ba setseng ba tla hlola ho nkela lodimo ka lebaka la dithuto tsa bona ba tla be ba setse bona jwale puso ke ya mammo haeba ba setse lefatsheng mona kapa mo ba setseng teng puso e tla be le ya mang ha bahalaledi ba letshiko ya tleng a ba busa ke mang hobane satana o tla ba kwaletse le motse ke ya le bwana twa ke mane mo ke reng ba halaledi ha ba nkelwa le hodimo ba nkelwa le hodimo wa saiswa le ho abelwa tshebetso ya ho busa le keretse tse dilemo tse sekeng e le hore mmuso o tla bo rena hodima lefatshe ka nako eno ke mmuso wa keretse le ba halaledi ha utlwana ke rena twa mme sebe sona se tla be se le silo ka nako eno ya ho busa hwa Jesu keretse le ba halaledi empa ka ha bana ba setseng e ne le ba etsa dibe tsa bona ha di aka tsa tshwarelwa ke batho ba ba etsa ke mona o kompalletse mana 80 se ke hlalosetsa taba ya bona mana 80 yona tsenelo 20 o tlo ska eto solla ho le keteletse se re sa bua nahana no ya ka yena a da le sheke hona mona fela yena a ke to ka le ke hona mona fela pakeng tsa bana ba setseng ba phela hore ntho e tsetsala mo ga ba late mana bohlano ke mana 80 yona tsenelo 20 temana 8
yanda ere mme o tla tswa go ya gelosa ditšhaba tse di khutlong tse nne tsa lefatshe koko le makoko e le gore ntate wa ka diabolosi ka morago ga lokolwe ka mora lemo tse sekete o tla tswa go a gelosa ditšhaba tse khutlong tse nne tsa lefatshe e le gore ditšhaba tseo tse diabolosi a tla di gelosa ke baetsadi bane ba sa kang ba nkwa ga mmogo le ba halaleng o mmametsa jana ke bona bo diabolosi a tla ba gelosa jwale e be ba bonwa ba dikanyetsa motho o halalelang wa ba halaleng a ke renda e le gore mona o tlo etsala jwale ka o itse ke ka fitela pele ke ne ke tla hlalosa gore na o tlo etsala jwa mona empa ntho e ke batlang bamamedi ba ele hloko ke yona eno ya ketsagalo eno ya puso ya Yesu le ba halaledi ya dilemo tse sekete gore morero wa modimo ha na bopa lefatshe tshimologo e ne le gore batho ba phele ka kgotso le ka kgalalelo le ka bohlweki ho sena seke mme ketsagalo eno ya dilemo tse sekete ke yona eo go khutlelwa morao re modimo morero wa hae a o ntshetse pele gore lefatshe le hloke ka lemo tse sekete jwale diabolosi ha lokollwa a ba gelosa ke mane mo ba tla ganya modimo e tla ketela yentse jwang ga ba la temana tseno ya tlase mo ke mane mo ba tla ketela ba nkwe diabolosi ya kwaletswe kae a dietswe le tshelang le teng hape la mollo jwale kahlolo e be ke mane mo tsuo ya bobedi e bang teng jwale ho etswa kahlolo ba bana o ka bana twa ga pele ke fitela kahlolong ya bana ke hlalose ba halaledi ha o bua ka ho nkelwa le ho kahlolo ya ba halaledi ha se wa ahlolelwa ditho bana di be ha di kene le e le hore motho a ipitang mohalaledi a ntsana le di ha ana kabelo tsuong eno ya pele hobane o ipita mohalaledi fela e le moetsadi e le go tsuong ya pele ba nang le kabelo ke ba lokileng fela ke ba halaledi fela ke bona ba nang le kabelo e leng bona ba yo abelwa kapa go ananelwa le godimong gore jwale bana ke ba phethehileng go etsa mosebetsi wa mang wa modimo utlwa e a ke wa bona ha o bala lengolo la Johane fanyeding kgaolo ya boraro temana 18 bana ba dumetseng ho Jesu Keresete ha ba ahlolwe obane mohla o dumelang ho morena Jesu ke mohla kahlolo e dulang jwale o tshwarelwa di jwale ha o so tshwaretswe di ha o tsana kahlolo e ngwe o tla lo e dilela le godimong ya di wena le godimong kahlolo eo ho buang ka yona ha o kahlolo e tla qala ka tlung ya modimo ke hore bana ba lokileng ba abele mekhaka ya bona e re ge utlwa e ska ba isa ho le haholo ya ba ska isa ho le haholo ke ketele ka ene ke khutla ho yona ha ke thetela morao a o tla khutla ke bon okay o tla khutla na tangile o tla khutla mamedi khotso ntate Matete ntate go ka le ribe hela ka le ribe ka mo o ntse ya hantla ke le ba di ba bona ka mo ba da ga ntle go di hantle ka mona ebo mo botsa senda twa ka ha ba di ba bona o itse ke bo mang o no tshakile ebo ntate maranga nna tsa mantsa nta sehela senda twa ka ke tsama ke ba thato hai ha ke so bole ntshejeng e ge ntate a tla itlhalose empa ditaba tsa bona di mametsa ke ge ntate go ke maka tse ditaba hantle ntate jwale ke ba setse ke mane ba itlhalosa mane ke sentse ke tshwantsha mantswe yana fela ntate ba tla itlhalo ke tla mkopa ga itlhalose ha sa ga bapotso tsa gago e re ke go lekile ntate ke a leboa he ntate wa ka wa tseba nna ditabeng tsa bona ga ke na potso ke mpa ke la ka tsa fela go batle ba ntentshe tshe ya ntate tabeng ya ka ke ena he ke re ke thaselo ya ka e mane mo ba qadile ba hlalosa wa le boemo ba lefu ntate gona motho ha sa hlokaetse na ho etsa go jwang ka ena hobane ba hlalositse boemo ba unconscious gore motho ha sa hlokaetse ntate ke ha tsebe letho ha ke wa bona jale potso ya ka ke ena he o tla jwang bontate ebe dikereke tsa bokreste tse tshwereng yona bibele le ditemana tse ka tsenana ntate Matete ha ke re bale ke kopa ke re bale mona tone taba ka tse bo hlaka hantle Psalm ya 146 re ke re ka le ka temana ya boraro re nke ya bone ntate a ke re Psalm ya 146
ntate temana ile ya boraro le ya bone pesale ma 146 temana ke ya boraro le ya bone a kere utlwana e re le se ke la itshepela marena le ha ile bana ba batho ba sitwang ho pholosa motho e re phefumolo ya bona ha e fela ba khutlela le goleng la bona ka tsatsi lona leo merero ya bona e fedile wa utlwa ke nna temana e re ntate wa jwale ke tsamaisele mo ekelesia ke tsamaisele mo ekelesia 9 verse 5 a ke wa bona mo ekelesia 9 verse 5 ke na e re ba utlwang bona ba tseba gobane ba ya shwa empa bafu ha ba tsebe letho la le leng mme ba keke ba hlola banka moputso lefatsheng gobane lebitso la bona le entsewa le lebetsi jwale taba ka kena henda de matidi mo ke kupang bontate ba tsebantse ba ntintshetsheya ho tla jwang hore ebe bontate di kereke tsa bo Kriste di tshwara taba e le ka ha e ka e kare bafu ba utlwa letho ke tsala ndati o tlo fumana hore kereke ke nna ndati wa ka o bua he ho etsa mokete mo ho thweng mofu ya hlokaetse motho mong e le bishop jwale o phahamisetswa boemong ba go ba archbishop gore motho ena o hlokaetse e le bishop but now e sentse le mofu ho etsa mokete o thweng jwale motho ena o phahamisetswa boemong bo itseng ha ke re ga tseba bontate hore dikerekeng tsa rona mo ka o fapana ho na le ntho e thweng ke hierarchy go tlhatlhamano eno ya maemo ka ga kereke o tla bona le ya moholoholo ho a hlopha se mohlahlamang ho na se ho fitlhella rona bo santata tlase mane bana ba itswa diqeto a kere jwale o fumana hore ntate mofu ke ena o hlokaetse le boemong bo itseng neng ka baka le motse itseng ho thwe motho ena o a phahamiswa ho isa boemong bo itseng ho tla jwang bontate re ntse re tshwere bibele ntse di tshotse ya bobedi mofu ke ena o hlokahala e ne le setho sa kereke ntate mohlahola twang mofumane mo shareng ditho tsa kereke tsa dilo lata mofu ntate tsona di bua le yena jole ka e ka o ntsa phela he ka nnete mokwena re tlo lata he jole re ya hae le wena ka nnete mpo re bulele ditsela he re tsamaye hantle le ha o fihlo hae mane ntate ha se bo se ka kena ka tlung moruti ha ratela mo ntsa re ka nnete ba kwena ba phelang le ba tseleng a moela ngwana lona ke nona gore jole ke bona mo ke reng bontate na ho a lokela go hobe jwalo haeba ho a lokela ho be jwalo bontate na e keke nyaba dikereke tsa rona di dumela thuto ela e ileng ya fanwa ke diabolosi ho nkgono wa rona eva hana re wena ha e le ho shwa le keke la shwa ha bontate kore na ke fositse maikutlo a ke nang lona bontate kore ke batla fela bontate ba tla ntse ya moholo wa ka e se mo mong he tshia ya ka e tswang ya nyehla ka nnete bomme ba mpona hampe ba tlo tintsha tsela ba ile ba e hlalosa empa ka nna ba mhlomong yule ka ntso magangang a ile a sukudisa ba ile ba e hlalosa ka nnete ka makgethe taba eno empa ba tla e hlalosa ntate ke a leboha ya ba ke hlakile ntate go ka legile moholo wa ka mamela ke tsena go nka ka metso he re fe ba itba rona hore ba ke ba manolle ditaba tsena re tlo ithuta ya go latela ditaba tsena ha di hloke hore dipotso di bengata ba re jwale ke taba e telele e hloka go tshetswa mme re ba fe hore ba e hlalose mekgahlelo eno ga ba le ntate Msuwe bontate ya ileng a re o utlwa le tswa le kena le sa tsitse hantle ga ba le ntate Sehlwane ya beile ditaba tsa hae ka mogo a di beileng ka teng le kutlwisiso ene a e phagaladitseng ka o ya ka mo yena a e utlwisisang ka teng hore ha ehlile kutlwa ka ntlha yena ke hore hle batho ba bentse ba le teng ba ntse ba dumela tlase ke mokgona ba tla lokolla ba tlo tla thetso bonana yanda ka nnete ke lebile haholo mme ke lebohe go ntate ba sembakeng pele ke mpe ke tshwaela ntate Msuwe mo ke re ntate Msuwe ke dumela ke hantle re qala ka hore motho wa pele a hlompha maboko le maikutlo a batho ke ntate Modimo hobane ke yena a entseng maboko wa hlompha ho le dithapelo re rapelang ka maikutlo a rona mme maikutlo a motho a haua fela go hore na o sana le tsebo e kae ka ditaba tse itseng e ka ba tsa semoya le tse di mehlile motho ha bua maikutlo a hae le kgetho ya mantswe ha kgethe mantswe fela a hlang ka bibele mo kgetha mantswe ka nako eno a sebedisang go a bue go le yena ntate Msuwe na ntsa bua maikutlo a hae maikutlo a motho a so bolela gore ha a tloa fela a sa foresight
ke batla ho ruta ntate Mosuwe hore maikutlo a ka ha sa tshepe a itsise mo apostola fela a reng hona le batho ba Berea ba neng ba itjhabela mangolo fela gona ditaba tseo di fela di le jwalo na gore ne ke re mohlomong ho rona o sa entse ho re lahle dintho maikutlo a rona a etsa jwang empa se ke re molemong wa batla hape se le moyeng mona ampa abe mohau hore a ska ba sa phamisa ha moreka thata kana a re motho a ska bua maikutlo a hae lefatshe mona hona batho ba ka buang ka diverse fela ha ba buisa le re bua ka maikutlo a rona re sebedisa maboko e re a fuweng ke ntate Modimo ke ntwe na le lefatshe fela le re fang democracy ya hore motho e mong le mong a dumele ntho a batlang ho bua jwale re fuwe le freedom of speech gore hana wele ke dula mona ke na le tokoloho ya ho bua ka mokgo ke bua jwale ke ne ke re ke dula sa batla bua ka matla haholo le bo Kriste bo ga theole moya a bue ka tsela e Kriste ana ka rata ha bua ka yo ha ke tla ditabeng tsa hae ke re endate batho be re reng ba na le diabolosi re ihle dilemo tse sekete temana itse ba fu bohle ya ba bona ba bang ba bafu ya ba bona ha ba sa tsoa dilemo tse sekete kaofela ha ba sa phela dilemo tse sekete kaofela batho ba tla be bana le diabolosi ke bana bo ho sutjwang taba ena ho bona mo ke buang ka bona ba se ba utlwa la eka re ba phela hape ke ne ke mathetse pele mane mo seng ba tsusitswe ka morale motse sekete jwale ke re ha ke tla mona mo a buang ka asare se chile ha re ya tabeng tsa ka morale motse sekete ntwa e tla bitswa diabolosi tla bathetsa ai mone ke dumelang le yena ka botlalo re mpile ra tataiswa ka mona ha ke tseba yona ntsa mametse hore re tla fihla mo nako e tla e lore taba ene yona re a iphomotsa re tla re kena wena nako e tlang fela tlhaloso ya faneng ka yona ke ne sentse ke dumellana le yona ba kutlo ya dutse ditabeng tsa mangolo ka ho hlaka taba ya ha ya ho qetela ke ya hore ha utlwa hantle hore na re itse ba Kriste ba ile ho kae ka nnete re tshohlile ka hangata haholo re hlahlolla lengolo leo nkeke nka boela ho lona ke tla ga ba ka bokgutshwanyane fela hore ihle batho ba lokileng ba shweletse moreneng ba tla tsoswa pele ba kopana le ba tla bentse ba phela ka nako eo ebe ba fetolwa ha mmoho ba nkelwa lehodimong ha le ha temana re maru ho kgahlanyetsa morena sebakeng jwale ebe re ke ka yona tsela eo batlang ho ba le morena ka yona ka bokgutshwanyane ke bokgutshwanyane bo jwalo fela bone serila ka bohlakisa ke batla ho fetela ntate Kgalalelo ntle la bana le Semethuno go o re hanyane ho yena e re leng ho yona a ke kgola mono ntleng eo we buileng Senyesemane se be hantle se re then those who live and remain on the earth will simultaneously be caught up together with them the resurrected ones in the clouds to meet the Lord in the air. Mona ke tshwere Senyesemane sa Amplified Bible Version. so ka e beya ka Sesotho fela hore fela empa re fela batho ba tla ding ba ntse ba phela lefatsheng leo bona ha mmoho ka nako e tshwanang ba tla kopangwa le bana ba qetang ho tsoswa mme ba kopana le morena mono sebakeng mme ka mokgwa o jwalo ba tla ba le morena ke le bila ho londa re tla ditabeng tsana di Kgalalelo ntate Kgalalelo ke le buile a go lontate o buile hantle ke utlwa hore o hlompha hore hona le batho ba tlileng mona ba tloa gola se bona ba se tsebang ha ke a utlwa ntwa wena ntate mme morena o hlonolofatse le bohle ba seng ba buile morena ba hlonolofatse ka nnete jwale ke re ke a kgola ntate Kgalalelo re lokela ho tlolla taba ile nngwe fela ikutlwang hore ka kakaretso ditaba tsa hae ke utlwa ke dumelana le tsona fela hona le ntwe nyane fela
e bonalang e batla re hlakise e leng ya hore re siana mo re siana ya ntate ya hore e hlile ho busa le morena le hodimong ho ya midimidi wa batho ba ntse ba lo buswa fela re hlakisitse na nthwena ya ho busa le ho ahlola Bibele e re ho tla bo ho etsahala eng ha se go jwale se re dio ba marena jwalo ka Kriste re na le matla a lekanang le ya hae go go fela mmuso wa hae a o phethileng dilemo tsena tse balwang ka dikete a re fe dibuka tsa ona re utlwe puso ya hae tsamaile jwang re utlwe kahlolwana e tsamaile jwang nako ena kaofela jwale re utlwisise hantle hore na re boemong bo re qalang dilemo tse sekete se re fihlile jwang kahlolong tse taba ena ha e bea o re nako yeno nda kgawela hore nako yen ke na di khalale o re nakong eno e re tla be re le hodimong dilemo di le sekete o go tla bontso ho na le batho ha ba ke mametse hantle ba ntse ba phela lefatsheng fela e le ba khopo hobane ha bana kena le hodimong ke nnete ha bana kena le hodimong re fapana mona mo fela mangolo a re bontsha hore ba tla be ba shwile kaofela gore go tla bo so sena mo modimo a batlang ho busa batho ba bang ba khopo e re ke fane ka lengolo le tobanta ba eno ka tsela e hlakile banda le Smith o na ile a bala le Jeremia jwale ke batla hore pele ke ya go lengolo le le ke buang ka lona ke bale temana ya tshenolo kgaolo ya pele temana bosupa le mpa le fetoa motheo fela ke le otla ke tshisa peipi ke fela tshenolo kgaolo ya pele temana ya bosupa e re bonang o tla ka maru mme mahlohle a tla mmona le bona ba mo hlabileng mme ba mefuta yohle ya lefatshe ba tla swaba ka lebaka la hae temana ena ke motheo wa temana ena ke yang ho yona hore motho e mong le mong o tla bona Kriste mahlo a hae e ka ba motho a khopo ho thwe le bana ba mo hlabileng ba tla mmona ba se ba shwe ba mo hlabile yes a ke go bona e le go tinyebo kullo ya mangolo mo ni ka re fa ntho tsena fela ke motheo o ke yang hona pele ke bala temana ena e lokela ka mohawenda te modimo e o tlolleta ba ke bona ka fapana le yona le ntate khalale motheo gore mahlohle a tla mmona gore motheo wa temana re yang ho yona gore go utlwisisa gore o tlo sebetsa pono ena ke yona e tlo etsa determine e tlo fana ka gore na batho ba khopo ha ba mmona ho tla etsahalang ka bona ba tla shwa kapo ba tla sala ba phela ke o ba Thessalonika ba bobedi kgaolo ya bobedi temana ya 8 ba Thessalonika le mele le batla go ketsa ba ngolo la bobedi ba Thessalonika kgaolo ya bobedi temana ya bobedi ere Thessalonika ngolo la bobedi ke ba Thessalonika ba bobedi okay chapter 2 kgaolo ya bobedi temana ya bobedi ere mme ke moo ho tla hlaha molotsana eo morena a tlang ho mo fedisa ka moya wa molomo wa hae mme o tla mo timetsa ka ponahalo ya ho hlaha ha hae mona o e bala ka Sesotho e batla ho ipata hoba kana go ngwe jwale taba tsena ha di la tsaiswa puong e nngwe di ka nna tsa sokusukudisa ke batla hore ke bale sekgwe mona a pelenyana fela ba Thessalonika kaina manakiena and then shall the wicked be revealed, whom the Lord shall consume with the spirit of his mouth, and shall destroy with the brightness of his coming. Ba tla hlahela ba kgopo morena o tla ba senya ka pulelo ya molomo wa hae kapa ya moya wa hae a ba senye
ka kganya ya ho tla ha hae kore taba ena ha hona le motho hona le temane e reng ba tla be ba re mafika re wele modimo bane ha ile kganya ena ya hae jwale re sitwa go ba mo e re fumanang teng ke karabo e khutshwanyane fela ya hore ka nete neng ka kare a bela etele mangolo hape jwale a tlaela le tle go tlisena puso ya kana nko eno borena le boahlodi bo tla be bo sebetsa ka hara context kapa ka hara maemo a mofuta o fe ke fetele haeba ntate Smith ha ona tlatse tota tseno ho ntate o tseng ntate gogo ntate gogo ka leribe gogo ntate gogo e utse wa o tshwantsa mantswe a utlwana me a re ka ne tembe re tlhalosa ntate gogo ke kwantlane wa molifi ntate ha ke tsebe kutlwe go utlwa o sontse o tshwantsha mantswe fela e ka nna ba wa ntseba morena a bokwe mme ke na le ntate Semethi le Phosa jwale taba tsa hao na kutlwe e ditaba tseo ka nnete ka o fela ke dumelanang le tsona fela di batle di hle di botsa taba e matla haholo ya hore na empa jwale hobaneng ha ba Kreste ha ho bonala hore ditemana tseo di boletseng le tsentseng re bua ka tsona ka mona di hanela taba ya hore ho buwe le bafu kapa ho nkwe bafu ba ntse ba phela mme ka nnete ke tla sebetsa ka thata hore ke hlomphe mehlala ya dikereke ke itlele fela mo re ipuelang ka taba e le jwalo e hlile ntate di kereke di sebetsa ka level ke tla kadima sekgowa ka level of revelation eo ba bileng le yona nakong e itseng ka mantswe ba sebetsa ka tekanyo ya ditshenolelo tsa dinnete tseo modimo a ba fileng tsona ho fihlela mo ho itseng bohlokonyana fela ke gore dikereke e ba se di haha ditshia ona mono ba ema hona moo e ba ha ba sa ithuta ho le ba pele ba itshwarella nthong eo go ga ke tsema mohlala fela ke re mohlomong kereke e dumela ho bo rapedi ho Maria ke tsa mohlala fela go tlo fumana hore bo fetoa tshenyo ya nako ka hore Maria ha se nthweno eo mo Kriste ya yola tla banana hore ke yena o yona ko ga ona na o na le matla ho ga o etsetse tjena kapa o etsetse tjena o fumana hore hana matla ho a ho etsa jwale ke etsa mohlala jwale le ka tsela e tshwanang bafu ha re ntse re nahana hore re ka bua le bona re ipeya tshotjholong fela ya hore diabolosi a tla eme ka mora mofu ya jwalo a re fe maikutlo hore motho enwa o ntse a re utlwa ka pontsa bua le rona mme be o laola dintho tseo modimo a ntsa mo tloetse ga di laolaole tse tla be se di re thetsa mona re bona hore ehlile ke nnete ha re sa etse tjena na ho ke wa ba tjena empa ya ke batla hore ke hle ke tobe ka mangolo ke batla ke wa tswa ke nahana hore re ka nna ra nka lefupula la o qetela se bile nako ena rona e tle ga ha o ntso o sheba mangolo e re ke a bitse fela ke ske ka bala ke a kopa ke re fela ke re le fitike 1931 o ba le nako ena ihlia se ka se ka me ho le fitike hape kgaolo ya 20 temana botshelela e be ba ditronoma 18 10 ho ya 12 le fitike 1931 yes e be le fitike 26 yes e be ba ditronoma 18 10 ho ya 12 e be Isaiah 8:19 e be moekelesi ina e se o sa o bile ka yona re ke o tloele ka bokgutshwanyane mofu ha utlwe letho ha re lokele ho bua le bafu empa ntate ke ntse ke hlompha taba ena nako ke ne ke ratile hore fela ke re dikereke tsa bo Kriste di iphumana di le boemong bono hobane boholo ba tsona di la tsa ga ho tloa nalaneng ya botho ho tswa morao kwa
ya ntho e bitswang Bebele tla e bitsa Baal worship kapa bokgomamedi ho Baale. Ebe lefatshe mona e ba bokgomamedi ho letsatsi. Dintho tseno kaofela tsona o tla fumana ha o ithuta tsona ka botebo di ne di kenyeletsa ho dumela hore motho ha shweshwe di hauwe hodima mo diabolosi ana buimane a arabela mme Efare ha lena ho shwashwi mme diabolosi o thetsa lefatshe ka ntho ena hore motho ha shwa ha shweshwe mme ke thuto e nngwe e tibileng hape ka ratlang ga e sheba ka hlakoreng le neng ke le beha ke mpa fela ke re utlwisena di kereke tsa bo Kriste di qetelletse di fumana dintho tsena jwang tse hanang ho tloha ka hare ho tsona le ha mangolo a ntse a hlakisa ho feta ke a lebo ya ndade go ya gola o yele go tsofetse mamedi ke na re utlwe hore na wena o reng le be ba mohlomong ha ba khotsofala dikarabo nomorong ya rona ke na re utlwe mamedi re utlwe na wena o re metswana e setse metsotso e shome fela pele ra o renyane ya borobong ge tle ga fe ba di ba rona hore ba tle ba mene kobo ya rona diqola ge tle ga tseba hore re qete re o nke mamedi khotso mamedi dumela Ndate hape ndale msuwe. ndale msuwe indale Ke kopa tshwarela ha ba gule ka taba lwana. o ndate Empa ke ka bontsha ha ba le mono bonnete le bona ba ntse ba ema kgahlano le maikutlo a ditumelo tse ding a holo tumelo yona eno e dumelang gore motho ha fifi e tumelo e thileng hodima maikutlo jwale itse ha o le mono o tsebe hore o kgahlanong le maikutlo a batho mme wena o dumele hore ha batho ba kgahlanong le maikutlo a hao o ananele mme o mpo batle mabaka ora ke mabaka a feng ba ka bang kgahlanong le maikutlo a hao ndate msuwe ya ha re lwane indale fapanyetsana maikutlo mogana wa empa re beha maikutlo a rona re beha mabaka ka mangolo ntene ke batlile hore ke utlwe ka ba bua ka hore Yesu tso ya Yesu a ke re tso ya bafu ke re ka tso ya Yesu bafu ba ile ba tsoa ulaisho yena empa ha ba hlalosa hona ba tswile ba ya ho kae jwale ke yona ntene ke batla e hlalosehe ya bobedi e bisa ikwang ba e hlalosa hantle ke ena ya hore nakong ena di motse sekete na ho tla bontse ho etsahalang lefatsheng mona ke utlwile hanyanyana e ka ba re bahaladi ba tle ba le hodimo jwale nna ke na le taba ngwe la bathetsana ka le bontshang hore ha ile rona ba tlang ho sala o phe ho tla hamre batho ba tla bentse ba phela nako a Kriste bona ba tla fetoga empa jwale ke thotse ka bona batho ba tla beseng ka Kriste bona ba tla ba ho kae ba ile ba e hlalose ka mpa ba ulampa ba e ba ditsebe fela hana ba tla timela ka o tla e ba tla ba timela ba ile ba e hlalosa ka nnete ba le ka o itosolla haholo ka nna ba ile ya o sia mono ndate ka nna ba ile ba e hlalosa ke sitwa ya tabeng tse ngata ba ba taba tse tshwere taba eo ba itse bona nako e tlang e leng tsa holokolo ha diabolosi le ha ba ya mme yona ba ya mme fela sentse ha wana ha ba bua ka holokolo ha diabolosi ba sentse ba mata ba tsa batho ba tla ba phela ba sa ka ba bona nako ya ho sukulu go jalo tate ga tla e bona nako e tlang ntse re le ha mo ha wa tatwa le bile ntate mswile takinda wa o qetela mamedi wa o qetela re ka mo shebe lanhle wa o qetela metsotswana ena e setseng ke ya go qetela wena mamedi imihlano ga re le bile o renyane ya bo robong na no le na le kgathetsi jwale
le se le lla ka seholoholo le ha ba o inama leoto ke Laboraro le se le ikokotlela tje le kgantsha botsofadi le beile le tso thekeng ke ne ke re ka hore le tsofetse wena mmamedi e re tle re bona hore na ebe ge ke ga o shebela metswanyana e setseng ke a tseba thuto ena e thata mamedi ha e bonolo haholo hlaloseha me ke a tseba hore ba bang bona re ntse re lokisa hore na re ka etsa jwang re ka kena ga utlwa hore na ebe o ka re nda re sa tla no ntse itse o tla o ka kenella mo no wa qetela taba eo ya hao haeba re ntse re le ha mmoho wena ntate wa re tle ga o keta mo ne re tle re ferente wa tsa rona re fe ba di ba rona hore ba tle ba re funanise bona taba ke ena handa de ga ntse re metse ba mmedi ba rona hore ba kene yo ntate ana re ka nne di halwane o phamisa matsoho hore ai ska ka go ja ona lwana meta ba ha ke yona ena ke tsena ka bala maikutlo yona ke a gola ha o le jwa o ke ena mamedi ke ena re utlwe rena o reng mamedi kgotso ya leboa fe wena mogolo wa lahle la ba o tetela metsotso se le ka nqena ya nna ke fela nna ke motho a dipelang o Christiana ntho mo ba ditaba tse re dihlalotsang ka ha ditaba tsa mona di hloka ho paola ya nna di hloka ho paola jwale ke a tawananela ho ka mo di paoletsweng ka teng ke lokela ho fela ba bang ka moo ba paoletsweng ka teng bang empa kaya ka e ne mona mo bana ba diabolo tsa lokolwang mane ha qeta ho lokolwa a tla tswa wa khilosa ditjhaba ka khutlo tenne tsa lefatshe ke ka ho bontsha hore temana eo ke re suta hantle hore nakong eo ke re se a busang ke nakong eo ho tla bontona le ditjhaba ka khutlo tenne tsa lefatshe ha e re bona ba tla tsoha bana ba tla ba shube ka ofela ba tla tsoha empa le ba ka mona ke hore ka o re tse le ba etsa di kapa ho utlwalang temaneng ena kapa e paolwang ka o re tse le ba etsa jwale ba le ke ba la tswa taba ena ya ho se e ka se di motena tse se ke mane mo diabolo a tla ha lokolwa ebe o yo ba khelo tsa hobane nakong eo ho bushang kerese ke nakong eo se se tla be ba se ba sa se bo di e le hore ke nakong eo bophelo ba kgalalo e tla be bo ba ataneng empa ka lebaka la hobane ha bana kabelo mmusong wa maodimo ka ha ba ka ba dumela diportrese ke atla ke mane mo diabolo ke atla boela ba le monyetla a o ba khilosa o tlo botata ba bona o tla be o le ka pala le tlhabate ha le bala o tla fihla a ba khilosa ka o fela ebe ke mane mo ba dikanyetsa motho o halalelang e le mane mo e tla ga ba dikanyetsa motho o halalang ebe ba fetishwa ke kganya motho kapa ke mane mo diabolo se a tlangwa a tlangwa a khele le tsela dingam pela molo mo so mona le o feta ba hata le ba bang ka o fela ba tla be ba a tla ba le molo jwale le mane mo kafulo e dulang ena ya bobedi ya ne ba halale di jwale ho yona e tla le ba ahlodi ebe bohle ka o fela bana ba ahlolwa ba fuwa taba ya kafulo ya bona ke mane mo e tla ka mara kafulo ya bona e ba khelwa in hampi tamul ka e le temane yona ya 18 ke re ke kete moholo wa ka re le bile a go tlenda yeso ke mo kana habo go ya go lona ke lebo thank you ebile ne la ha ke fasa khwele wa mafeteng ke a fasa ke final fito ke dula molaleng ke kwenya lebele ha ke te bona dite ba ke tsena ke gola ge bile re sentse ke la ka tsa hore re funanise ba mamedi ba rona ba o re bile le bona ka nnete le ntlhanya tse seng kae nako sentse ile ba ntla e bang iteng ka qeta me re fine ya ke ne ke re fela go hopotsa ka plejana fela ona hantle ntle o ndate mo sui kgetlo le la bobedi potso e ne di teng dife utlwe ka re o tloteletse mo ga ba e ka mohlomong swa ga bele ile no so setse fela eno no re ka tshwaela ho yona ya ho selwane aso a ke tshwara le nna jwale empa he ne ke utlwa ka ona gutlela
ke ena e baleya jwale ha ena empa he o la wa e hlaki eno yona wa e hlakisa ha ona gane se ke re fela mohlomong pele mna go ya ne go tla mane ke mathe ka lebelo fela ntate ke tla intho tsena tse tharo tse ke tlameha di etse ka nete ke amoela ena hore ha lwane ganya gona a se gore maikutlo a fapanyetsana hantle o dumelana le nna mo ke ne ke re fela mokgwa wa ho bua gona fela ene ke re a o lokise ke a e feta taba eno jwale taba ena ya re tla re hlahlolla ya ka mora le motse sekete ihle batho bana ba tla tsoswa pele ba qeta o tsoswa fela ke morena Jesu ga tla tlo ba fa katlholo ya bona fela diabolo se nka monyetla ona mo ba no sana le batho ba ka ba thetsa ke phetho ke tu o tla ba sa ba thetsa ka nete ndate ke mpe ke nke na go ena ho lebo re leboa ka tsela kgethileng ka monyetla ona gore re etse minister re sebeletse gore lentswe la ntate modimo le ne le fetele bathong moya wa hae o nno sebetsana le dikelello ile lentswe le sokollang gona pele ba le buang le pele le kana ya go motho e mong ile go qetellong re be bana ba ntate modimo ka o fela ka letsatsi le ntle re fumane mollemo o ile ntate modimo o re etseng batho bohle ke a lebo ka nnete ntate re a lebo ntate o ka go qetele o funanise ka mantswe a hao okay ba tseba di setse pela hao ya le bontate ke matha mantswe ana te molifi re le basebala so re fileng sona empa he mantswe ke la ka tswa ke a sia nna ke gola ka ba hore la ka ba le phapanyetsana maikutlo ka botoloki ba bebele ke rata temanena e reng ho le hloholo ba fu ba shwela moreneng ho tloha jwale moya o re ba ya phomola mesebetsing ya bona hobane mesebetsi ya bona e tla ba latela ke ne sempa ke re fela ha o ka etsala se gore re tlo shwa empa o ka etsala ke mongwe wa bona a phomole re mpe re fumane lehlohonolo la hore re phomolele go morela mohlomong dikgang tse ngata di tla tlharifa ba ka fihla teng ke le bontate we bontate ke le buile haholo hle ka seabo sa lona nano le na la rona le tsamaya tjenana le nano le thasellang go ka nne di ke le buile haholo ke tla le qhwaya ka moso re tlo qetela taba ene re pinyang feelano yona hore ge be go fitla di hele mane gona hantle yo le ka morao mona re fitla jwang ntate re fitla jwang e le go motho a tla tswa le go madi hele go fitla jwang go ba wa fitla ntate ho na le mantswe ke a rata mona hore if you miss heaven you shall not miss hell if you miss you shall not miss hell never ena kgetho ya hao ya pele ke yona ya bohlokwa bona wa isa matla go ruta matla go ruta ka ntle di ke le bila o tle bontate mo kana le tsantle e re ke retswe ka pina e nngwe mona